Selamat malam dan selamat berjumpa. Dapat berjumpa kembali bersama Seni Lenong Betawi Setia Jaya Sampurna yang masih tetap di bawah pimpinan Bapak Sali Kumis yang beralamat Jalan Sisi Bendara Soekarno-Hatta, Kampung Benda Baru, Desa Rawarangas, Kecamatan Kosambi, Tangerang. Lenong Setia Jaya Sampurna diwakili bersama Bapak Elang punya kawasan Bayur Pintu Seri. Lenong Setia Jaya Sampurna bekerja sama bersama RM Musik di bawah pimpinan Bang Rahmat Miransa, itu sebagai tuan rumah yang sedang lagi pesta atau hajat. Maka pada malam hari ini kami akan membawa sebuah judul cerita atau lakon. Ini malam cerita ini yang telah disepakati bersama sutradara kami maupun karyawan karyawati dari Seni Lenong Betawi Setia Jaya Sampurna. Maka yang sudah tidak asing lagi, pada ini malam kami akan bawakan sebuah judul cerita atau lakon yang berjudul Empat Gelombora dari Gunung Semeru atau Peristiwa Pembunuhan Ibu Kandung. Dan kami ulangi lagi, pada malam hari ini kami akan mengambil sebuah judul cerita atau lakon pada ini malam yang berjudul Empat Gelombora dari Gunung Semeru atau Peristiwa Pembunuhan Ibu Kandung. Di dalam cerita ini pepatah telah mengatakan, lain bumbu, lain masakan, lain kopi, tentu lain rasa. Begitu juga cerita, lain panggung, lain sutradara, tentu lain pendapat. Maka di dalam cerita ini apabila ada kesamaan nama bapak, ibu, saudara maupun kampung Anda sama adanya di dalam cerita ini yang kami bawakan pada ini malam, itu suatu kebetulan saja. Nah, bagaimanakah sepak terjangnya cerita ini? Tentunya sangat seru, tegang, banyak sekali banyol-banyolan dan juga sedih, penuh perkelahian-perkelahian dari awal hingga akhir. Selamat menonton dan selamat menyaksikan dari awal hingga akhir, yaitu Empat Gelomboran dari Gunung Semeru atau Peristiwa Pembunuhan Ibu Kandung. Sebelum sampai kepada kau, benar bumi lemparkan Gaplek kurang suara. Mencari kepada lain sampai mereka. Ya, si Blok sebutannya. Dan mengingat si Blok menjadi seorang penyambut setiap perapatan simpang bangkai yang menggeletak sudah pasti perbuatan si. Baik ini orang. Satu ingatan dua pikiran. Sebelum tubuh kawan lemparin kepelan golekan kepala bagaimana mestinya. Sini di gunung di atas. Ada ali di gunung. Sini di gunung jatuh di tanah. Bila bingung kita di gunung. Hati bingung kena di gunung. Kalau di gunung sama yang mana? Jali-jali ada lagunya. Jali-jali ada lagunya. Warnanya jali apa maunya? Ah, cukup sebelum ada yang baik. Tunggu siapa yang sama. Kira-kira bang. Siapa? Gaple bang, namanya bang. Bos siapa? Lu tahu sendiri. Hah? Orang tua gua nonton no, Haji Lem. Pak Haji. Orang tua gua. Saya udah tahu. Bakal kuatir si kabur. Kenapa? Kabur. Lu datang ke rumah gua. Bukannya bawa kopi, bukannya bawa rokok. Pukulan yang lu berikan terhadap gua. Itu adalah sebagai jiwa beliau. Rampok, begal, bunuh, banyak yang dibakar. Mas kawan kita bro. Saya adalah Raja Puspa. Pusingnya kenapa lu? Kita pengen ngerokok ini celana kita. Oh, lu nggak punya duit? Datang ke rumah tangga gua, ingin berunding terhadap gua. Kau sebagai gua. Nah sekarang begini, lu nggak boleh lama di rumah tangga gua. Kita samper si Kadut. Sekarang siap? Ayo. Terlalu memakai. Mati lagi ya. Mati lagi ya. Ya sakitnya di sini hati. Mati lagi ya. Halo. Lu nggak kerja sama sama gua sih. Ya. Anak ayam jatuh ke jurang. Mati gara-gara kebanjiran Kali Baru meluap airnya. Kumis gua kata balik sini. Gua terburu-buru gua sial. Si Kadut yang tersebut. Hutan Garut tempat ngebungkal si Kadut. Iyalah, gua main jauh-jauh kampung mah. Ya udah. Mengingat si Kadut punya kerjaan tukang begal, rampok, bunuh perkosa nih sehari-hari si Kadut punya kerjaan. Ini ombak biasa gua demen kalau begini. Dua jenial, satu ingatan, dua pikiran si Kadut. Sebelum tunggu kawannya, tes pendapat bagaimana mesti. Bang. Iya, nggak usah assalamualaikum lagi. Nongol, Bang. Ya, Oi, manusianya. mau kemana nih? Ya, dulu. Ye. Apa kaki, apa kaki? Siapa lu? Siapa lu? Rupanya ada staples di panggung. Panggung goreng mulu. Aduh. Golok mau gua gak pikirin staples. Enak itu, Mana gede nyelangap injak tuh berdarah. enak itu. Sakitnya di sini. Kita di mana? Iya. Siapa lo? Monyet jelek. Ini ngebet juga ya. Mati. Modal. Pokoknya gua encok lo. Udah gua kena staples. Gua baru bangun staplesnya. Gede. Mentek lagi. Baik, tego. Kurang. Enak kan diaduk tahun. Siapa lo? Gaple bang, kawan abang. Gaplek? Iya, Gaplek? iya sih gaple. Nama lu Gaplek? Baru ini gua punya kawan sama si Gaplek. Kawan. Tadi masih As. Si As Remi kepiting. Kita sebagai orang penyamun belasan tahun bangun bagian utara. Ah, plek. Iya, Sama sampah lu. sama kawan bang. Siapa? Lo, Belok. saya mau damai sama abang sebagai yang tua. Damai apa lu? Belo kan udah tahunan ikut kita. Betul. Ini malam dia nggak mau ikut kita bang. Ngomong gini jangan berduaan lo ada acuan satu. Begitu kan kita mau baik, boy, boy. Nafsu amat gua sama gua. Cadak. Ya. Ini tak ada dulu udah disiapin. Yang ini dikepung-kepung. Bukan begitu terus hari wakusan. Ngomong apa dia? Bang. Kenapa? Gua nanya. Yang gua tanya kawan gua. Kawan abang si Bro. Siapa? Si Bro. Blok, mana orangnya? Kalau memang ada orangnya, ada buktinya. Nih buktinya. Bos. Potong ya, potong, potong. Enggak, kamu nggak mau masuk. Ngentek ya. Hei, bangun lu. Gua baru ini berantem sama staples. Staplesnya gede. Kalau yang dibuang di yang buat di duit mah kecil, ini mah gede. Hai, nyet. Ya udah. Siapa lu? Ayo cepetan. Iya. Ya. Ya. Siapa? Emang? Lo? Iya bang. Emang dari tadi gua tunggu-tunggu lu. Berdua ternyata lu datang juga ke rumah tangga gua. Udah pasti bang saya datang. Iya, niatnya gua mau pergi duaan anda ke rumah Bang Bundar. Hah? Berhubung gua lama nungguin lu, Iya. makanya kita bareng-bareng. Begini Dur. Begini Blo, lu kan tahu tugas kita. Betul. Paham kan? Paham. Nggak usah diomong. Lebih baik lu jangan lama lagi di rumah tangga gua. Apa salah kita berangkat ke tempatnya Bang Bundar? Kapan waktu? Sekarang berangkat. Ayo, gua ikut juga dari belakang. Siap. Tinggi ya. Wih, satu lagi yang itu lo. Ini hilang. Gua lagi bingung digendangin si ceklek. Enak itu. Gua mau orangnya lataan. Enak itu. Man, lu rokoknya apa lu? Ah, Rokok kita Samsung. oh Samsung. Punya lu? Gua minta kalau punya. Tinggal sebatang. Dia orang jada itu buat di rumah. Kirain mananya mau beliin. Bol, mana bol? Oh, bol. Rokok bol doyan lu. Oh, Hah? doyan kita mah. Rokok bol. Ya nggak apa-apa. bawa. Ih, gua mau gak. Bener. Dari Gunung Semeru, tempat tinggal di Kedaung Wetan. Lalu jalan selalu ke wetan. Dandan dari tadi muka udah kayak setan. Dadah. Bang, bang. Ya, itu pantunan jauh amat Gunung Semeru, tinggalnya di Kedaung Wetan. Lah iya kemarin gue pergi ke Gunung Semeru, emang gue mainnya di Gunung Semeru dulu. Udah pasti kan gue pulang. Oh, begitu. Lah iya man. Lewat mana, Bang? Ah, lewat dadap gua banyak duri di dada man. Woi, ini hari. Sebelum kawan samper ke tempat rumah tangganya si Umar. Bat kulipat gerakin punya pendapat. Oh. Saya punya anak buah. Sungguh terangnya dirimu lampu. Belum ke suara sial udah bunyi. Nah, belum. Nih, tempatnya si Wunder. Lu jangan nyari mic ya, gue. Ini rumah tangganya. Nih, rumah tangganya. Bukan rumah tangga ini mah gua. Bukan rumah, rumah ada potongan. Iya. Gua mah nggak takut tuh tawa juga. Jangan bersisik-sisik di rumah tangga gua. Bodoh amat. Urusan gua. Hah? Urusan gua. Mau bersisik Jangan lu bangunin macan lagi sedang tidur setan. Siapa yang mengganggu? Orang lu yang bersuara. Si jelek. Nih, lu panggil keluar udah 4 utel. Udah mau kepiting ke, mau rajungan ke, keluar udah injak. Waduh. Aduh, gua ngeri piting lagi ya, gua mah. Lu nggak usah Staples lagi, ngomong gua risih gua yang staples. Ayo, jangan lama lagi berantem lu. Besok, sekarang. Panggil. Iya. Siapa? Hah? Lalu diem aja lu. Awas. Tadi lu nyorot-nyorot. Lain bisa sepetanus itu. Ya bisa Stepanus itu. Kesehatan mah penting kita. Ah, ntar jago Stepanus mati lah. Lu udah berantem? Mulai. Lu gak usah nyeri. Nih. Waduh. Gua mau baru ini di hutan nyari staples. Belok. Siapa nama lu? Oh iya Gaplek. Ya. Dadang. Ini monyet hutan keluar. Monyet hutan keluar. Belum berantem berantem. Pantat gua didepak, sakitnya hatiku di sini. Ayo panggil. Hah? Itu macam menyeng-menyeng apa menyeng-menyeng? Oh, di lemak terserah lu udah. Ayo berantem. Oh, gua ganti tembus. Gua suruh berantem, perhatian nancepin golong. Si goblok. Belum. Gua juga apalagi gua. Aduh, terus wah, tsunami lagi. Jangan sampai lo. Ini yang gua cari ini. Lu kenapa ngumpet di atas kerer? Ya ada. Lalu nggak usah ngomong. Ih, atuh nggak ada suaranya, tuh suara gua serak. Hah? Gua. Mana dia orangnya? Blo? Blo. Bundar. Siap. Si Jerok tutup mata si Jerok. Siap. Bos. Bacok. Bacok. Kagak gua tolong. Aduh, bacok kayak bacok. Bacok. Sial kayaknya anjing. Bacok. Eh bacok bacok sial. Bacok bacok. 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 Jangan dibayar, Mas. Bang! Biar jangan dimasuk lagi, biarin. Keluar lo. Masuk lu lo kayak kelomang lo. Bang! Lu kayak Yo! Mesti main bacok-bacok aja. Anak buah abang nih si Gadut. Hah? Si Gadut! Oh, ular kadut Sial. yang main di sawah. Udah 3 tahun baru ini mahal mentas lagi di pintu 1000. Betul. Gara-gara corona, kalau teranak bini pada bunting. Itu gara-gara corona main gelap-gelapan. Ya itu tadi. Belum ada. Kalau punya laki nggak boleh mencari, nggak boleh kemana-mana di dapur yang ngupraknya. Ini bang, ini bang. Iya. Datangnya saya bukan sendiri. Berdua sama berdua apa bertiga? Oh bertiga, ya gue lupa lagi ya. Yang benar loh. Bertiga. Hah? Saya, si Blok, Si Gaple. sama si Gaple. Tiga. Kadut. Iya. Lu sebagai anak buah gua yang nomor 1. Iya. Ah. Terus, iya. Di mana-mana selalu gua tayangkan buat lu. Nyaplok. Nah, maka lu gua tayangin sampai ke Indosiar. Terus? Tapi gua lihat di Indosiar lu kagak ada nyumput di mana Ya lu, bagaimana kagak ada orang saya yang belum disorot? setan. Ya, udah ada. Coba disorot mah, masuk ke TV. Nanti kesetrum. Kadut, Ya bang. gua udah tahu pasti kedatangan lu. Satu sama lain yang jelas uang kan. Udah tahu sih. Hah? Kalau memang udah tahu mah dikasih, jangan diomong. Nah, sama siapa lu? Tiga. Si Belok, Si Gaple. Gaple. Iya. Oh, sama Kuping gua budak sebelah ini. sama tukang lo. Si Belok. Si Belok sama si Gaple. Iya, kemarin kan gue lihat ada yang suara lo lo. Bukan lo, itu buah lo. Ah, Ayo. si Belo bang, si Belo. Ih, rasain lo. Sakit lo, mati lo. Kadut Iya, antara Belo betul. bertiga sama si Gaple. Kagak salah. Udah pasti lu bakal gua siang lak. Ah, Ah, gua siang lak, siang song, Siang. siang seng. bahasanya kagak paham. Itu kan namanya sama si Gaple. Oh gitu. Ah, ya Ini sekarang begini Kadut. Ah, Berhubung kita di dalam bentengan. betul. Di dalam hutan. Ya, hutan kehujanan. Betul. Angin keanginan. Iya, nggak salah. Panas kepanasan. Betul, Bang. Kita udah barang pasti pokok uang udah kagak ada. Udah habis. Nah, ini hari kita berangkat. Berangkat kemana, Bang? Cari uang. Uang. Perapatan mana yang kira-kira yang mantep? Nah, di Gunung Semeru. Gunung Semeru perapatannya. Ah. Ah, ada cewek cakep, perkosa. Nenek-nenek kita injek. Nah, jangan kasihan seberangi. Aku mah ganas gua mah. Kapan waktu kita berangkat, Nah, Bang? ini hari kita berangkat. Berangkat sekarang. Ayo. Ayo. Gua Lo. kawal lu dari belakang. Ayo. Masih rumah gua kebaya. Hah? Ya. Apa lu tega ngeliat rumah gua kebaya? Tega emang cuma. Iya. Cuman gua rasa sayang gua seorang keamanan. Keamanan ya. Iya. Eh. Om juga. Iya. Oke, Om juga. Jero punya nama Pasar Ikan tempat tinggal. Siapa namanya? Ya, ingat si Jero. Bekerja 18 tahun sama janda kaya di daerah Bandung. Buka sendiri berdua sama anak. Ya. Sebab ini saya juga merasa bingung bekerja. Karena saya bini saya lagi ngandung bulannya. Hah, sebelum saya berangkat, uji pendapat udah. Hatiku kali bunda, sayang disayang, sirih di gunung jatuh di tanah. Hatiku ada hati dunia, sayang disayang, sirih di gunung jatuh di tanah. Badan bingung sayang karena diguna, badan bingung kena diguna, diguna sama yang mana. Jali-jali ada lagunya, jali-jali ada lagunya, matanya jeli apa maunya. Ya, cukup ini terus. Hebat saya punya majikan. Apa ini? Ya. Semangat, semangat. Kenapa telak-telak aja? Sang bango, sang bango. Kenapa telak-telak aja? Makanya aye telak-telak aja. Sang ikan gak mau di. Mana mic ini? Oh ini. Kagak kelihatan. Bang, bang, bang. Langsung jatuh, bang. Kekurusan sayanya kekurusan. Oh, segitu kurus, bang. Belum keluar udah pada gerah. Di belakang pada ngejubel. Pantat pada gede-gede. Belum gede-gedean udah jatuh. Ini orang sini udah pada kenal belum sama saya ini? Belum. Belum. Iya. Nama saya si Mamat. Apa? Si Mamat. Bodoh amat. Mamat. Apa? Mamat. Omat. Mamat. Mamat. Oh, sholat. Ini pekelaya si Mamat. Somai. Taulah. Nih, saya nanya Bu ya. Kenapa nama saya bisa jadi Mamat? Saya nanya sama bapak saya. Kata dia, saya nanya, Mbak, kenapa nama saya Mamat? Kata dia apa? Apa tuh? Kata siapa? Baba. Yang mana? Orang tua, orang tua. Siapa? Orang tua saya. Yang mana? Dah lama-lama gua smackdown tergak. Katanya apa? Apa tuh? Nama Mamat itu perjuangan katanya. Perjuangan tuh. Iya, Iya. buat perang udah. Buat perang. Orang tua saya ada sejarahnya katanya nama saya. Itu nama Mamat itu kata saya Emang lahirnya hari Jumat. Kata siapa? Orang tua. Oh, kata orang tua. Pas itu apa? Saya nanya. Bukan katanya. Hari bikinnya hari Jumat. Oh, hari Jumat. Emang kerja di sini jadi apa, Bang? Saya kerja berdua nih. Berdua. Jadi kerja berdua sama bini. Sama bini. Emang punya bini? Punya. Bodoh, bini saya cakep dari Mandarin. Cek. Kerja di Sudagar Ali Sutisna. Nih saya panggilin nih bini saya. Neng. Keseleo dia di sini. Lah gua layangan putus. Tuh. Biarin, nepinin. Tuh, tuh. Itu, Neng. Kenapa itu pantatnya? Gua jatuh, kunyuk. Jatuh kunyuk. Nih, Pak. Kayak begini dah. Ini saya bekas berebut. Berebut sama lelaki. Bukan. Sama apa? Memedi. Emang lu gua kira apa itu orang apa sih? Laki saya malam ini Masya Allah celananya kayak wasit solid soccer. Apa? Emang nggak ada celana lain? Ini celana legging entertainment. Oh, legging. Lu baru legging nih, gua pakai celana anjing. Anjing orang mana? Bukan orang mana-mana anjing mah. Tadi gua lewat tono celana gua berbunyi. Bu, kalau di sini ada duda, nih saya mau ngulangin DP aja nih. Angsurannya cuma goceng. Udah 3 minggu aja lunas. Emang gua motor legenda? Gua bilang laki PA dicangkok. Waduh. Lelaki rambut udah kayak lengan peteng begitu. Apa modelnya? Belum pernah digigit anjing ya? Belum. Hah? Belum. Masalah. Babi udah pernah ngeliat? Hah? Babi? Belum. Gua kayak babi. Sama ya? Siswa. Hah? Siswa, siswa. Hah? Siswa, siswa. Bangsa apa sih? Ini mah turunan kakek Sugiono kali. Kakek Sugiono nih. Bukan. Musuhnya pesulap merah. Wasa wasa wasi. Lelaki begitu tuh, Neng. Kalau udah kenyang begitu ngomongnya jelek-jelekin bini. Dulu saya bekas orang kaya. Terus? Saya punya tuyul. Pas nete 3 kali kuyul, apa tuyul saya bengek, mabur. Jadinya miskin lagi saya. Makanya kalau punya tete gede, biar tuyul betah. Kata dia mah gue punya tete kali, orang gue pakai kantong plastik. Kantong plastik dibilang tete. Bang, bini namanya siapa ya, Bang? Ini namanya Lucy. Lucy. Dan si Katong. Bukan si Katong kenal. Hah? Si Katong. Siapa? Kenapa? Aulah. Nih, kita kerja di Sudagar Sutisna. Orang kaya. Ih, mulutnya bau banget. Abang habis makan sate ya? Kok tahu sih? Oh, mulutnya bau tai ayam. Satenya makan tai ayam kali. Ngapain itu? Orang kaya. Oh, Majikan saya. saya bego. Oh, kalau kata Rama ngesol. Semir. Semir. Dia dikira guru. Dia kira guru. Orang kaya sih udah 7 kali takbiran rumahnya nggak dicet-cetnya begini ya. Pembantu. Majikan. Pembantu gua pada kemana ini? Bilang. Bang. Lah emang kagak ada. Speak mana sih? Oh, gantung. Kasih. Jadi. Kasih. Woi, kasih, woi, kasih. Nggak kebagian dia. Kasih. Mik mana kagak ada palanya. Palanya abang pindahin, Bang. Buset, mana patung gua mana mengkilap banget ini. Waduh, orang kaya. Masya Allah. Baca ayat kursi dah. Dulu kan. Ayo pasang, ayo. Nih gua pasang betet. Ya, gua ada monyet. Kartu gua kagak diurusin. Monyet lagi diatin. Itu bini lo. Masya Allah. Mana tatoan? Mati gua. Karyo. Hah? Sini lo. Apa? Bapak manggil siapa sih, Pak? Lo setan. Setan yang mana sih? Orang susah, buset kalau nyala. Baru tahu orang layangan lingkungan. Junit. Buset, nama saya panggil semaunya ya. Gua orang kaya. Terus? Kalau gua aja kagak nyala, lu buset kunang-kunang ditempelin. Masya Allah. Nggak tahu passion. Passion apaan? Udah kayak centong nasi. Buset. Tuan centong nasi mah jember banget tuh. Lu kebatuk. Jangan pada songong. Dia biar menyala, kalau mati lampu saya ketengan. Ini bini lo. Bini. Yang kemarin hadiah kuaci. Coba gua hadiah kuaci. Kemana lempeng aja? Lu dandanannya mana pakai celana anjing. Biar kata apa lu, Tom? Masa Allah, gua orang kaya di sini. Mobil gua banyak. Banyak ya. Tanah gua hektaran. Iya betul ya. Masa pembantu gua, masya Allah, Tom. Malah berarti dulu. Wah, elah. Yang ini kebanyakan netes subuh. Mabok, mabok, biarin mabok. Pembantu gue yang mana kek? Lu jangan ngentit gua. Mana babi? Lu biar pada akur. Ini sepatu gua mana tadi ada di sini? Mana ayo? Sepatu gua mana, sepatu? Tadi gua taruh di sini, Tong nih. Tadi gua taruh di sini. Iya. Pas gua marahin lu, sono kagak ada. Lu cari, gua kagak ngerti. Kagak ngerti gua. Kamu bini gua kayak nafsu. Ayo lu. Nah. Hei. Dia kayak tinggi wingki. Mama. Masuk lu bini gue ini. Kuntilanak nggak bisa terbang. Jangan di mama tuan, diturunin aja dari kaki. Gua orang kaya. Iya, maaf. Gua mau panggil mama kek. Ya. Gua mau manggil bokeh kek. Terserah tuan ya. Ah cocing, muka lu kayak anjing. Coba itu, coba itu pembantu kayak begini. Kayak orang cetruk jadinya. Itu emang pembantu kita. Emang kakak salah milih pembantu kayak gini? Ya Allah, pegel, gua mah punya banci. Hei banci. Iya, lu marah-marah mulu tuh. Lu sih. Ya Allah. Rumahnya nyetrum. Kesetrum itu. Jangan suka ngeganggu. Dulu, Janda pirang. dulu. Ini muka lu yang mana nih? Aduh. Buset, pembantu. Ah cocing. Low. Botol korek keluar mah. Low. Bang. Lu pembantu gua. Pak. Coba sini gua panggil. Otong, sini. Pak. Kok lu mundur? Lu gua panggil Depan gocek, depan gocek, depan gocek, Udah kagak ada ah. depan gocek. Ini lu pakai. Astagfirullah. Jenggok, jenggok. Ada, cuci. Lu suruh kerja, bukannya suruh begitu. Uduk mana? Uduk mana? Mana pantatnya teh? Lu gua baris kagak? Gua baris kagak? Coba diam di depan. Mana yang namanya Otong? Mah, Pak, atau ini miara pembantu kayak gini, aduh. Itu dia ngomong-ngomong udah kerja belum? Ono yang di dapur udah diberesin belum? Udah semua udah saya bersihin. Bisanya kayak begitu doang. Udah nyonya. Majikan lelaki mah nggak galak nih, gua galak nih. Ayo, nih, Bu, kalau pengen tahu neraka, nih trompet neraka, bini saya kulut kerja. Rasain ya. Lu, Emang kesini mau kerja apa mau apa? Pengen gajian mah? Bos gajian, bos gajian, bos. Tapi kerjanya kayak gitu. Mana udah 3 tahun kerja kagak gaji-gajian. Ji, menyebarkan yang baik nih. Cumanya kasbon doang. Siapa bego kali, pantat bini gua diikutin. Ayo kalau berani mengajikan. Ayo, ayo tong, ikutin. Ayo, Ayo tong, ayo. paling ampas tahu keluar. Bencong potongannya mohak. Ayo, kalau lu belum kena ampas tahu, ayo. Coba gua panggil anak gua lebih galak lagi lu ya. Oh, ampun, besok gua pulangin lu berdua lu. Gua panggil anak gua nih ya. Nih, Panggil, panggil. Depi. Mana nih anak nih? Pak, coba panggil anaknya, Pak. Bontot. Aduh. Bontot, aduh punya anak satu-satunya bandel bener. Elah, elah, elah. Atuh kemana aja sih, Nong? Keramas bukannya begitu nih. Mandi junub. Tuh, coba tuh, omelin dia tuh. Keramas di situ. Nak. Pembantu. Coba tuh. Ini Anaknya kemarin tuh. Omelin nih. Tuh, omelin. Peti orang apa lupa saya. Iya. Lupa bang saya. Tuh bang. Sini, Neng, sini. Oh, jangan deket-deket dia, nyetrum. Kirain gua lu nggak ada di situ, makanya lu pindah sama sama. Wah kaget itu. Tuh, deketan. Ini anak anjing baru keluar. Pak, mari Pak nih ngomong sama anaknya nih. Kenapa bontot? Nih. Itu biasa, namanya juga lu ada anak gua, lu jangan ngasih contoh yang kagak bagus kenapa? Dari sini. Lu kalau dandan ada anak gua ntar ngasih contoh yang kagak bagus. Punya pembantu mabok kecubung lah ya Allah. Atuh jangan hilap. Buset. Aduh. Ya, tolong ini. Tanda merah itu oh membakar hati mama. Ayo, Cing. Ala, ala. Aduh, punya lagi pegang. Pembantu. Ya, gua kata bego, bego. Ah, mati. Eh, setan. Nih, karet ini ada di belakang. Bukannya di sini. Ngeselin lama-lama nih. Pak, udah, Pak, udah, Pak, udah. Ada golok nggak golok? Udah. Ini kita kapan ke pasarnya, Pak? Apa ini? Ayo, kapan ke pasarnya? Iya, Pak Centeng kemana ini ya? Kemarin Centeng katanya mau kondangan. Oh, Janjinya cuma 2 hari. 2 hari. Lagi nyampe kali. Biasanya? Lu apa-apaan pada main Iya. apa? Ini Pak Centeng kemana ini Pak ngomong-ngomong nih ya? Matang. Coba, Centeng lu. coba cariin. Wasrep. Buset. Salah Iya. dong. Ada anak sawan lu. Naronya bukan di sini. Jenggot permanen. Nih. Aduh. Mati lama-lama gua. Ada nggak Pak Centeng? Coba udah nyampe belum Pak? Coba lu lihat di depan. Dandanannya udah kayak anak pramuka. Jangan tawa lu. Gua banting nancep lu. Oh, lu mau tai lu. Hah? Tuan, tai kan bau banget, Tuan. Banci kayak tai bau apa? Bukan. Udah gua cintai kagak marah. Siapa ya? Termasuk Suruh masuk, coba siapa Inces? Haji Kang. Iya. Oh iya. Ya. Pak Centeng, kemana aja Pak Centeng? Risek dah sunggokong. Karangan dari mana nih? Jadi sunggokong gua. Gua pulang, jadi gua pulang. Iya. Ya. Waduh. Aduh, Pak Centeng, dari mana aja? Katanya Inces seminggu. Dari 2 bulan baru nyampe. Udah pergi. Pergi. Dulu. Gua sih lu pulang gak jadi masalah. Iya benar. Gak jadi masalah. Terus ini kan keromong orang, kenapa lu bawa pulang? Lu apa lu? Lah keromong perabotan gua dibawa pulang. Lah ntar keromong gua pakai apa? Habis, habis. Peki-peki lu. Pada mana sih gelap amat? Peng, Hah? sekarang begini. Kemarin begitu. Lu kalau ngomong nyaut-nyaut juga lu. Ya? Bini gua mau ke pasar. Oh, lu mau punya omong? Hah? Lu di sana udah. Mau deket-deket sama. Ya. Udah ngopi belum? Sekarang ini majikan. Ngopi. Memang saya cuti 1 minggu. Iya. Nyatanya 2 minggu baru sampai. Terus? Karena di saya repot. Bini saya sedang ngandung bulannya. Oh, bini Pak Centeng lagi buntingin anaknya. Iya. Udah sekarang begini Centeng udah ngopi apa belum? Iya. Belum. Roman Belum. ini capek Pengen banget. ya? ngopi. Pengen ngopi. Ibu, Bapak Iya. Rahmat. Hah? Sama Bapak. Ngopi enggak Iya. boleh. Centeng, biar agak kentalan. Iya. Udah Centeng nenep. Eh setan diem loh sudah. Mati. Yeay, kesetrum. Mati. Iya. Pak, kita ngopi dulu, Pak. Kasih Pak Centeng. Cek. Kasih buat Bu Lega Bayu ya. Haji, banget. Waktu terang bulan, cuaca bersinar terang, terangnya sekali. sih lari-lari mulu. Ngopi sih lari-lari mulu. Mana lari? Centeng mana centeng ini? Bu, Pak Centeng? Ceng. Oh, seret. Enak kopinya. Pak Centeng gimana kopinya enak? Ya lumayan. Nih, Udah lumayan. Teng, Oh. Centeng. Ini makan makin lama makin sore. Iya. Makin malam, Pak. Iya makin malam. subuh. Iya. Takutnya kita di jalan kemalaman. Iya. Iya Pak Centeng, saya pengen ke pasar. Ini semua ngikut. Iya. Ngikut biarin. Ikut lo. Biarin. Lo jangan pada minum. Ntar kalau ada razia dia kasih. Hah? Gimana? Mau berangkat semua? Ke pasar semua, ayo. Mobil lo yang udah dipanasin mobil. Yang udah. Ayo. Udah. Tong. Ayo. Coba jongkok. Mobil udah diinin. Ayo dah, ya berangkat ya. Tong. Pintu. Iya. Pintu. Ayo. Lo selot-selotin. Ayo berangkat dah. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kursi bangunan bergambar wayang. Ya janda saya. Siapa? Janda gua mah. Janda. Iya. Emang apa janda? Enak jadi janda lah. Gua mau kesini hormat Bapak Hajat, Emang udah berapa lama? Bapak Rahman. Hah? Berapa lama ngejanda? Udah 30 tahun. Lama amat. Hah? Laki saya mati, saya jajalin cabe. Dijajalin cabe emang Iya. kenapa? Aduh, tiap hari pengennya begitu. Hahe, hahe. Lah kasih aja. Aduh loh, ya emang saya apa motor dipakai terus. Lakinya emang udah tua. Lakinya tua, umur 70. Kerjaannya begini, hahe, hahe. Terus mati. Mati. Itu yang telak limo. Hah? Yang ketelak limo. Itu mah yang dua, Oh yang kedua. yang kedua. Sama punya laki 6. Banyak amat. Hah? Banyak amat. Dia hanya bercerai, kawin lagi umur 40. Oh, kerjaannya kencang begini kerjaan. Gimana kerjanya? Hah? Gimana? Nih yang 40 kerjaan. Bebeknya ngek, ngek, ngek gua. Enak itu. Nih, lu ngapain? Siapa? Lu, Yang mana? nih pernah ngapain duduk sini lu? Nyari duit. Ini saya. Iya. Siapa ya? Iya. Woi, lu Saya. ngapain? Mananya saya? Iya. Ih. Iya. Tuh, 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 tuh. Haji Ali ini dari Cengkareng. Oh, yang PKLB. Iya Pak KLB. Ucapin mak. Iya. Ucapin mah makasih kalau bagi duit mah. Alhamdulillah, wa syukurillah kalau ada mau tambahan lagi lah. Bagi dua tuh, bagi dua. Banyak kerbau yayasan tolol. Itu berapa duit mah? Hah? Berapa duit? 100. 400 itu. Wah, bego lu. Ih, 100. ya coba lihat itu. Itu sebelah depan cepek, Iya, belakang cepek, belakang cepet, samping cepek, samping cepet, sampingnya lagi cepek. Cepet. 400. Wah, nomornya 4 digit, tolong. Ini matu. Tukang kendang pokoknya bagi nonton. Hah? Bagi 200 bang tukang kendang. Sampai bongkok mau bagi lu. Bakal besok rebo. Ngapain? Yayasan gua. Oh, Kalau nggak pakai yayasan mah gua kasih ke lu. Gua yayasan rebo 400, kurangnya 300 lagi. Iya. Iya. Ini nenek-nenek kayak gini masih bangun aja. Ngapain? Emang? Punya anak. Punya anak dua. Punya anak dua. Iya. Cucu dua. Emang bisa beranak Ini nenek? beranak kok di sini bukan Pak Bokong nih. Itu mah selang. Hah? Itu mah selang. Ya serang Vespa nih di sini. Gua manggil anak gua si Rintik lah. Dik! Rintik! Woi! Apa tuh? Sini. Waduh mesra amat ya. Ngapain itu pakai nempok-nempok, ah? Suara saya udah habis, Mak. Jangan begitu sama anak, Mak. Jangan jodoh. Emang apa? Itu anak, Mak. Kecil amat badannya. Kayak babi bayu. Siapa bilang kecil? Lu. Itu anak emak kayak kecoa amat. Badannya gede, palanya kecil. Mak, jangan tadi. Bukannya kacau ini mah gaang. Mak, emang dikatain. Orang udah dibilangin, Mak. Mak, Mak, ini dah. Ya Allah tuh nenek-nenek. Mak, Kalau begitu mah kayak tukang becak. ini saya bilangin, rambut emak bagus. Kayak apa itu? Kayak pantat monyet. Oh jangan ngomong becak malu tolol ini. Pakai mama. Gua bukan tukang becak. Gua mah narik becak. Oh. Tukang becak gua jualin becaknya. Mak, tadi ada Bapak Haji Ali. Ada. Pantes ngatain, Mak. Dik itu malu ya. Kok kakinya kanan semua? Emang gua belum bangun. Saya bingung, Mak. Mana Mak nggak punya laki, saya nggak punya laki. Laki saya mati. Apa? Laki saya mati. Oh, mau gua gonceng pulang tolol. Lah, paket masa. Oh iya mana ya? Apa itu, Mak? Pak jangan bilang lata-latain malu. Sini ada Bapak Haji Ali, Mak. Nggak boleh ngomong jorok. Nggak boleh. Cium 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 cium. cium. Gua tolong. Bejengkol, Mak. Hah? Bejengkol. Makan jengkol dari Iya, enak Maya. Bodoh amat bini gua ini. Iyalah. Bilang laki saya mati, nggak begini. Mau gua gonceng lu si aja. Ikut ke mobil Bapak Pak Ali. Hah? Ketekan. Hampir. Ya, gua lap di sini aja lah. Jorok nenek-nenek Ya, gua jatuh di mana gua lap. Udah lama. Ini anak yang nomor berapa, Mak? Yang pertama stres, Pertama, yang kedua yang kedua ada lagi. Ada lagi. cakep. Oh, lebih cakep. Ganteng. Ini si Rintik stres dia meja kondangan bukan makan kue. Oh, Emang apa? Nyolongin bangku dia mah. Malu-maluin emak aja, Mak. Lu kayak babi bayu. Badan saya nggak kurus mikirin emak. Ini kurus. Udah kemarin nyasar 4 kali nanya kan 8 kali nanya nyasar. Iya ribet di kampung. emang tadi lewat mana, Mak? Saya bingung sama emak. Masa orang gagu ditanya. Oh, lagu. Bang, bang, yang ada lenong di mana? Wow, wow, wow. Jauh. Jadi kemau. Tapi saya kebingungan ngomong apa itu, Mak. Orangnya mah ganteng. deh jadinya. Aduh, saya kebingungan ngomong apa kata saya. Orang ini ganteng gue. Iya. Nanya alamat. Iya. Jawabannya gimana tadi? Dia nongkrong. Gak, tetep apa orangnya gak. Dia dulu apa Orangnya gua ancam. Iya. Bang numpang nanya nggak dari mana? Apa? Aduh, kita gonceng, kita mau ke Leno. Ini ini nanyanya bego. Orang sendiri yang ditanya. Mana saya bisa ngendap, saya turun tik dulu tanya. Mana saya tanya di pinggir kali. Oh, begitu. Jadi dia bertiga gagu semua. Kata dia juga lenong di sono. Manyanya tolol. Sakit tolol, puyeng kan gua. Mak udah makan. Melon. Nih, kalau belum makan mah di belakang ada nasi uduk. Di belakang ada nasi uduk. Pakai telur. Terus, terus apa? Nggak memek dong. Memek, memek. Jorok, kita bilang jangan jorok. Telur. Kang Goreng nih, Iya. Cara saya mau udah habis. Apa ya? Ya. Kakak ngapain? Mak kok nggak tanya marah-marah sih? Gua nanya, Dek, ngapain? Nggak ngapain. Udah kepak-kepak aja, Mak. Ada. Kali jodoh, kali angke, kali malam ada. Kapan prenya? Iya, lagi laku. Mak amat minta laku, Mak. Kan dia nanya. Iya, Sautin gua. iya. Bilangin saya jaga lakinya mati gitu, Mak. Banyak. Sama Bang Salib banyak. Kali jodoh, kali Ada, kali malam, jodoh. Kali ada. Ada. Coba, Iya. ayo. Semeter jigo. Alamat Pejigo. Dayan 15.000 ya. Ini lagunya lagu apa, Mak? Kali jodoh. Kali jodoh. Kali jodoh. Kali-kali dapat jodoh ya. Ini Mak. saya ngapain? Loh, Saya ngapain? aduh gampang. Yang nyanyi siapa? Gua. Menyanyi. Ya. Saya ngapain? Gampang. Gampang. Ya. Saya ngegampang emang ngapain? Nyanyi. Menyanyi. Iya. Saya ngapain? Ih, aduh pukul lu. Wah. Tengok perkosa berbunting lu. Masa nenek-nenek bisa perkosa sih, Kak? Nafsu lu paha gua tuang trompet. Alah, Pak, tukang beca pengen Mak, saya pengen nanya. Iya. Itu kaki apa kayu? Aduh pukul ya dan apa? Aduh kong becak kalau enggak. Ayo udah, Bang. Abang ya, Bang. Iya, 80 80. Ego. Ai mana kulon bapak memang di mana wetan. Weh, bukannya gua nyanyi, sial. Belum gua kasih tahu apa ini gua. Aduh nyanyi mana gua nang wetan kata limeng cuma. Itu bapak ya, kan? 75 75. Ikut ya, Nek. Udah, kita mau nyanyi. 80 80. Udah Bapak Rahmat ya. Cepet. Haji Ali. Ai, keramat apa Pak Rahmat? Ada kali goceng malah. Jangan aja Pak Rahmat ya. Di kali angin. Enakan nyanyi mau becam ya. Becam dapat gocap loyo. Mana Pak? Bang Rahmat main ini kita yang sebelah aja. Kalau beca, tukang beca mah keturunan senang. Aduh ya tanjakan yang melotot tolong. Ai, keramat apa Pak Rahmat? Di kali angke. Ikutnya nyelewer. Jadi ada posnya lagu ini. Aduh ada posnya makan enak. Iya, udah mak makan mak. Iya. Jimat apa keramat pakai. Siang malam keramat saya tak miskin. Enak bener. Lu loyo amat lu. Kalau Pak Rahmat lompat, saya yang pegang. 75, 75. Mak, panggillah saudara kita lah. Ini mak, ada lu kemana ya? Nggak tahu, Mak. Di rumah dia biasanya. Bapak, Nong, Ya, Mak. Nong. Mak manggil saya, Mak. Aduh ya, kayak keluar lu. Pokoknya sempat. Tiap hari mau ngelamun aja. Ya, Mas, saya kayak kurang sehat. Rintik. Kurang sehat. Hah? Bapak Salim sama Mak ya. Tadi malam-malam sekali. Belakangan nama saling mama mama orang tua lu mau begitu rintik. Nama orang stres. Lu dari mana lu? Ya begini Ma, ya namanya saya lagi sakit-sakit tentu sendiri kan saya bebeneran Ma ini Ma. Makan babadotan mah lu? Babadotan emang saya cacingan apa? Hah? Ini yang bakal dipala. Lu mama, masa sakit kaki obatnya babadotan? Oh iya gampang kaki. Apa Ma? Partil lo. Itu mah bukan apa malah bengkak Ma. Enggak, obat apa namanya? Itu yang daunnya hijau. Apa? Tik? Ah, Obat apa? yang daunnya hijau. Iya. Nggak tahu. Kalau mama tahu kali obat saya. Gampang ntar Mak. Apa Mak? Air panas, air tengkolak, ke kaki. Set, itu lodoh mak kaki saya. Iya nggak baik, hancur kakinya. Mak, Ah, emak emang di sama si Rintik pernah ngapain di luar mak? biasa kan gua mengalir jujur lu. Iya, anak saya dua mak ya. Iya, Yang satu si Parman, yang kedua anak saya si Pendi. iya. Kalau dia masih sekolah bener, si Parman saya mah heran di mana dia entahnya mak. Aduh lu kan, gua mengajari karena gua mengkolot. Kan lu siapa lagi? Seharusnya emak kalau diajarin nama saya kurang benar ataupun kurang pengalaman, seharusnya emak toyonya yang ngajarin mak. Tiap hari gua ngajarin tadi makan-makan gua. Mak, Hah? emang Mak baru tahu? Iya. Emak baru tahu? Emak punya anak saya, emak lagi jeblak. Tidak kayak orang orang. Siapa yang jeblak? Itu udah kayak orang orang. Saya sakit Allah, Bu. Bercanda aja lu mah. Harusnya jadi bercanda aja sama emak. Ini kan emak saya. Ah, mak, iya Jadi bener. malu, dia juga nanya ke gua. Coba nih mak, Iya coba lah, dengerin. cucu emak, Iya. tolong dipanggil mak. Si Pendi, Si Pendi udah pulang belum? kayaknya udah pulang tadi, dia lagi belajar di sekolahannya tadi ada pelajaran mak. Bener. Iya bener mak, panggil gendong ya mak ya. Hah? Gendong. Kalau emak bener sayang sama cucu, sayang sama si Pendi. Iya. Digendong kalau dia keluar, Woi, Maya. udah gede. Ya mak panggil Maya. Main ngapain berperang? Tek, Ya, bingung sama nasib saya ya. atau ngapain bingung-bingung sih? Emak janda, ini janda. Kalau pakai saya, emang gak doyan makan. Iya, gua janda. Kenapa udah 25 tahun gak laku-laku ya? Janda. Pen? Lagi belajar ya? Pen lagi belajar? Iya, lagi belajar, dikusek-kusek Sama siapa? sama Mama Toyo. Coba tuh. Atau cucu lagi belajar kusak-kusak, Mak. Kata dia suruh nih binatangnya nonggeng dulu apa ya? Kata dia suruh tulis. Tidak ada nonggeng aja Mas Kiong, nggak ada. Mama Mama Toyo mengajarinya begitu. Aduh, mulai yang bengkok-bengkok aja. Aku saya bingung. Bingung apa tuh? Aku lagi belajar digangguin mulu sama Mama Toyo. Belajarnya jangan di jalanan. Siapa yang di jalanan, orang lagi nulis dicoret mama. Aduh, gua mau lagi nulis apa? Anggur digambarin monyet, gambarin kiong, gambarin bango. Jangan babi ntar ke gua-gua. Udah kesinggung aja babong kayak babi. Emang kayak babi mempor Lihat aja awak yang gede amat. Mak, Ayo, no. Kita sekolah melulu capek. Ini jadi apa lu? Pengen jadi panja. Ini ngapain? Ini panjang mah matinya dibakar tau. Emang Bu, emang kalau panjang matinya dibakar. Matinya dibakar. Enggak dibakar. Digoreng jangan Bu, kalau jadi panjang kayak nenek-nenek begini, matinya diapain, Bu? Kalau gua dipepes. Pepes sama toyok mah. Oh, dibalik-balik gitu. Pepes di batu, digencet mau batu. Ini ngeri amat ya. Bu. Mak, sekarang begini Pendi. Ya. Kamu pulang sekolah apa salahnya kali palanya pening? Iya, pengennya masih Pengen apa sayang? Kan tadi saya bilang lagi pusing belajar digangguin sama Mama Toyot. Pengen Iya. minum kopi. Oh, pengen minum kopi? Iya. Iya, sekarang minum kopi. Rintik, ini ponakan Rintik pengen minum kopi. Si Pendi pulang sekolah, apa salahnya kita seduhin kopi, minum sama-sama mama ya? Oh iya, Bu. Iya. Bu. Eh? Bang Karman emang belum pulang? Belum, gua sih mikirin abang lu. Kenapa kalau lu mau bener abang lu? Kalau begitu megelin hati emak. Ya Allah ya. Biarin lah, Mak. Bu, nanti juga kapan-kapan dia sadar lah. Iya, gua sih pengen Walaupun aja. dia namanya saudara tiri saya, tetap saya anggap saudara kandung saya sayang. Walaupun tingkah lakunya kayak gitu, mungkin nanti juga bakal insaf. Gua juga sayang walaupun dia anak balon juga ya anak lu, anak bener gua. Gua mah nggak pilih satu-satu, sayang satu, sayang semua. Iya. Ayo kita minum langkon aja ya, Mak. Iya, buat Bapak Haji Ali. Ayo Pendi, anak ibu yang sayang, yang ganteng, yang lemot sayang. Kita minum bersama yuk, Mak. Warung bingung gedang sayangnya banget. Warung bingung gedang sawangan. Libis mandi Pak Ali sepanjang kali. Bang Lam, Bang Rahmat. Warung bingung Pak Haji Ali gedang sawangan. Ya beli manis sepanjang kali. Bang Lam, Pak Haji Ali. Hati saya bingung Pak Haji Ali. Bagai layangan Bang Rahmat. Hati bingung bagai layangan Pak Haji Ali. Sedih menangis Bang Rahmat sepanjang hari. Pak Haji Ali. Gunung Sindur pasirnya kuning. Buat pewarna. Nanggo kujang Pak Haji Ali, pasirnya kuning. Pak Haji Ali. Bangun tidur pewarna. Kepala pusing Pak Haji Ali. Bangun tidur kepala pusing Pak Haji Ali. Habis begadang tadi semalam. Makasih Pak Haji Ali. Tarik Pak. Tuh. Tuh, cucu sial tuh. Apa? Coba Mak tuh bagaimana anak saya begitu Mak. Bang. Bang, Parman, Bang Parman. muji istighfar nak potong. Malu Bang dilihat orang. Malu dilihat orang. Waalaikumsalam. Tuh Mak Toyo. Salah. Rontok nih. nak. Emang namanya ke orang lagi puyeng, Mak. Jarin. Pok. Tuh. Iya. Ini teman-teman saya kok ini. Ah, itu temen lu galak. Iya, iya, iya. Kumaha? Abang, atuh udah malu sama tetangga di mabok. Alah, ya. Mana? Abang, atuh kurang dekat. Udah, Bang. Ada apa Parman? Ibu lagi sholat haram. Jangan Bang, malu tuh deket masjid. Ih, ntar apa kata tetangga kalau abang minum mabok melulu nggak enak. Nih didengerinnya, diliatinnya. Udah sadar. Kan sehari-hari gua kan kerjanya begini, Pendi. Iya ngerti emang kerjaan abang tuh mabok. Cuma kan kalau mau mabok jangan ditonton dilihat di orang. Ya kalau ini mah sadarin lah, kurangin kan malu kita Nggak usah minum. nggak usah minum. Mama, mau minum. Eh, gua takut begini, gua takut. Mau ya kayak Toyot mau jajalin. Ah, Mau Toyot aja mau gua jajalin. takut begini, begini. Oh, takut lah. Ya, Saya, ibu udah masak belum? Mak udah masak belum? Mak? Udah, masak tinggal kerak doang aja. Abang lapar. Ada gua dalam dulu ya. Ya dah, abang makan dulu dah. Ya udah Lu matang. ngomong-ngomong aja sama ibu ya. Iya. Udah bang, udah istirahat dulu jangan minum. Aduh, malu ya abang mah. Pendi, Iya bu. ibu sih sangat bingung. Kenapa saudara lu yang paling tertua wataknya begitu minum minuman judi di mana-mana ngadu ayam? Apakah ibu enggak malu sama tetangga? Sama saya juga bu malu kalau dilihat sama tetangga lantas diomongin mana dekat masjid kadang-kadang Kalau lu mabok. mah Pendi bener sekolah, sholat 5 waktu, ibu bangga, ibu girang. Tapi ngelihat saudara lu yang tua begini wataknya, masya Allah bu, ibu Udah menaruh bu muka di sabar mana? aja bu. Sabar lu, sabar. Sabar. Walaupun dia itu apa saudara tiri ataupun abang tiri saya sayang sama dia bu. Bener tuh. Iya, nggak saya anggap orang lain. Iya Pendi, syukur kalau aneh kata lu ngeberhitungan, lu nggak pilih bulu alat tuh pun dia abang tiri lu. Iya, tetap saya aku sebagai abang saya sendiri. Walaupun ini kekayaan dari orang tua saya yang udah meninggal. Bener, Pendi. Tetap ini adalah harta milik kita bersama. Oh, bener. Ya, Ma, kalau aneh kata si Parman ngomong yang enggak-enggak ataupun ngatain ma yang enggak-enggak, jangan diambil hati ya Ma ya. Kan cuma cucu gua, Pak. Gua mau gimana udah ya, ibu. Iya, jangan diambil hati sama sama emak. Bu, ngomong-ngomong juga. Apa tuh? Saya mau pamit mau sekolah. Oh iya, ini waktunya makin lama makin siang. Iya, takut ketinggalan masuk. Oh iya benar, Mak. Pamit ya Bu. Iya, sekolah ya Tong yang benar ya. Ya. Saya berangkat sekolah, Mak. Ya, Gitu. hati-hati, Ya. Salam jangan lambat ya Pendi pulangnya ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau yang Pendi mah demen. Mak, kalau yang ini Mak, Kira si saya Parman jalan begini tadi. Begini aja. Bener kali begini. bangga. Ya, ya, gua tahu lu. Saya Tong. Ibu, mana? Sini nih, gua tabok lu. Kan enak, kolak akan enak. Makan makan nasi doyan lu. Oh, Mak, bener. Saya tadi makan ini ikan bandeng. Mau ikan bandeng? Di emak tadi mau tai ikan mau? Tai ikan mau? Mau, bikin enak, bikin baik, Pak. Enak, baik. Ikan bandeng tainya mau? Emak lagi mepes tainya mau? Lu, Lu sih bener amat sih. ikan bandeng tainya enak. Gua mepes tai gua bagaimana? Tolong. Malam, politik begitu malam. Kan. Udah. Emak cariin gua jodoh ya. Mau ke goceng pulang lu. Gua mati tolong. Iya benar Parman. Ini dia udah lama jadi janda, laki mati. Lewer. Sini. Saya Tong. Ngomong-ngomong adik saya si Pendi kemana bu? Dia sih sedang berangkat sekolah Tong. Oh sekolah ya? Benar. Ya. Ma, Ya. Rintik masuk dulu ke dalam ya. Nanti saya mau ngobrol dulu sama si Parman ya. Iya Ma. Oh jadi adik saya si Pendi dia berangkat sekolah. Benar Tong. Duh, kalau saya juga kalau bisa mah jangan sampai kalah sama si Pendi, Bu. Suparman. Iya. Kalau lo ogah kalah sama si Pendi, sewaktu-waktu diem di rumah, jangan selalu lu diem di mana-mana. 2 hari pulang, seminggu di mana-mana. Apa gua nggak malu, Parman, kalau lu andai kata mau jalan yang bener, tinggalin minum-minuman, gua malu. Ya udah, maafin Parman. Ya kan arang si Pendi udah pergi berangkat sekolah. Bener, Parman. Parman juga pengen jalan-jalan, Bu. Oh, Parman sekarang mau jalan-jalan. Oh iya dong, Bu. Oh, mau ke pasar. Iya. Cuman Parman minta duit, Bu. Minta duit? Berapa duit tuh? 5 juta, Bu. Wah. Parman lu sih gak kira-kira aman minta uang ke ibu sampai 5 juta. Kalau anda kata 100.000, 200.000 mah ada toh. Bu, Parman kan udah dewasa. Teman Parman banyak di mana-mana. Kalau Parman pergi jalan-jalan nggak bawa duit, malu Parman, Bu. Ibu kan orang kaya, Bu. Parman, emang ibu orang kaya? Waktu orang tua lu yang lelaki masih hidup ataupun ada di dunia sekarang, gua mau mengangkut anak 2, biaya si Pendi juga sekolah, ibu kayaknya nggak tercapai, nggak kesampean. Ibu jangan beli kasih ibu sama anak. Emang saya ini kan sebut kekayaan ini saya tahu ini punya milik orang tuanya si Pendi. Orang tua saya kan nggak punya apa-apa. Ya anggap aja juga itu kan punya saya, Bu. Ya benar, Tapi gue sih. Andai kata lo minta uang, Hah? uang dari mana gue ya? Bu, nggak mungkin orang kaya nggak punya uang, nggak punya duit. Kalau Pendi pergi ke pasar nggak bawa duit, Pendi rasa malu. Kalau ibu sayang sama Parman, kalau Parman pengen sadar, yang kayak orang-orang, Parman minta apa harus turutin dong, Bu. Duh, banyak nggak ada kayaknya uang segitu, kalau Nggak ada. 100.000 mah ada toh. Cabe, Parman minta duit 5 juta mau kasih 100.000. Iya toh. Parman bukan jangan sampai nama si Pendi, Bu. Si Pendi boleh aja dikasih berapa juga mau. Kalau Parman lain, Bu. Kenapa toh? Ibu ada apa enggak? Parman minta duit 5 juta. Aduh, ada apa enggak? Ya dulu, gua lihat dulu duitnya. Beli tongnya. Masa orang kaya nggak punya duit? Nggak percaya orang kaya nggak punya duit. Iya dulu tong ya nih duitnya lagi diambil dulu ya tong. Aduh, Suparman sih bener-bener ya. Astagfirullahaladzim, kalau nggak dikasih kayaknya gua diacak-acak ini ya. Ini uang ada segini-gininya, ini celengan warisan. Bagaimana, Bu? Ada? Parman, gua sih sayang aja anak yang mana juga si Pendi sayang, Suparman juga sayang. Betul. Gua nggak sayang anak atu-atu walaupun lu anak tiri juga Suparman. Tapi ini uang 5 juta jangan dihabisin ya, tong sisain nanti buat beli buku adek lu. Kalau Parman bukan anak tiri, Bu, di dalam sejarah cerita. Bener kok. Parman ibu kawin sama bapak Parman mempunyakan anak Parman. Iya bener. Begitu Parman mati orang tua Parman, ibu kawin lagi sama orang tuanya Supendi. Bener. Itu di dalam sejarah cerita, Bu. Iya, bener. Bukan anak tiri, Bu. Emang anak bener. Heeh. Ya, tong ya jangan dihabisin ya tong. Oh ini duitnya. Sisain nanti kalau andai kata nggak habis bawa pulang nanti beli buku adek lu. Duit 5 juta ibu jangan berkata demikian sama Suparman. Mau habis mau enggak itu urusan Suparman. Ya. Tapi ibu menitip omongan. Udah. Tahu sendiri lu mau kemana. Parman mau berangkat ya Bu ya. Hati-hati ya. Tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, minta duit gede begitu anak ya. Lah kalau begitu anak saya si Penny sedang berangkat sekolah. Kalau andai kata si Parman dia mau cari hiburan di pasar, lebih baik saya tunggu apa kabarnya anak saya di dalam dua. Aduh, saya. sampai di pasar. Iya. Ibu belanja yang kagak ada di rumah belanjain. Iya, Pak Centeng. Saya ngomong-ngomong mau ke belakang. Oh iya, Pak Centeng gua haus. Iya, kalau ada apa-apa, kena kunci tiga kali. Iya, siap Pak Centeng. Jangan jauh-jauh ya. Hilang Pak Centeng. Udah gua pilih-pilih lah. Kadut, itu perempuan yang montok mana itu Kadut? Hah? Udah diperkosa sama lu, Dut. Udah diperkosa. Pengen dia keluar Rusia. Kalau sama kamu gua nafsu, coy. Tanya bang, tanya nih. Ayo, ayo tanya. Ini lihat orang nih. Kawan lah yang kayak gitu. Hei, sepatu lu mau apa sepatu? Tanya. Eh sobat, gua tanya siapa lu punya nama? Tanya. Hah? Nama lu siapa? Apaan? Gerndala. Eh sobat, gua tanya nama lu siapa? Torek Renggada kali. Ye. Tahu nama lu. Hei sobat. Wah, dari tadi. Gua mau tanya satu antara tiga antara empat. Hah? Yang casingnya siapa nih? Kamu tanya aja sama lu. Tanya. Wah, Babaset lu. Renggada emang gua dikira kertas. Renggada. Nama lu siapa? Jero, anak gua saya sore jadi ke mana tuh lu? Hah? Oh, nama lu si Jero. Termasuk lu keamanannya. Ya. Udah berapa tahun lu jadi keamanan? 18 tahun gua bekerja yang lu injak-injak karena ini majikan gua tau gak lu? Hah? Berani-beraninya lu menghalangi gua punya Majikan perbuatan. gua. Hah? Majikan gua. Oh, itu majikan lu. Ramjada. Ini keamanannya ini. Oh jelas gua keamanan. Hah? Berapa duit lu sebulan digaji? Sobat, Hah? gak usah masalah gaji nanya ke gua. Hah? Mau apa lu? Ai. Hei, Teng. Ya, Lebih baik lu mundur aja dah. mundur. Lebih baik lu mundur aja dah. Hah? Sobat, gua mau tanya satu antara tiga siapa lu punya nama? Hah? Gua bilang terus terang nama gua nama si Buner. Bunder. Nggak ada duanya di Gunung Semeru. Orang lain si lo belum nih, si jero pantang urus Apalagi si Buner turun dari Gunung Semeru. Eh sobat, Iya. kenalin kalau gua si Batu. Gua tapak bulan mulut datanya ada satu. Lu ngomong masih jero, jangan kita gerutu. Nih, gua tatak satu-satu lu bangsa. Hah? Udah lama gua nggak nyacak orang. Hah? Hei, Gua keprok. Maaf lo. lu kenalin si Buner dari Kawitang. Iya. Kalau dari pasar pulangnya pasti bawanya kentang. Iya mau celentang kayak mau apa ke Lu ngomong jangan menantang, gua depak jatuh celentang. Gua masukin ke kurung batang, gua tutupin lu punya utang. Orang jada. Mati, gua tutupin utangnya. Utang gua tutupin biar yang bayar. Ah, Ya goblok. Hot! iya. Gua datang kemari bukan sendiri. Diundang bawa sama Bang Ahmad. Oh, Sama bos. Babalan. Hah? Sobat, kenal ini. Lapang Damir Tembakau Cina gampang Damir tetap teteng pulang. Bangsat. Ayo. Apa lo? Buat tanda kaki. Hei. Nabuk keromong di Pondok Gede. Kami kerak di Selapati. Ya. Lu ngomong jangan terlalu gede. Ini hari bergerak bakal gua mati. Pasar bencong. Gua mau lahiran. Bang. Ini genteng kalau bagaimana? Kita gulung sekalian ini malam. Hah? Habisin aja jangan lama-lama. Siap. Ya. Ini hari lu tahu menjadi seorang Allah. Mati jadi kalian. Hah? Ini lu banget. Oh, enak-enak. Ayo balik. Tangkap. Pulang monyet, pulang. Monyet. Ya. Tua gua jeblek terus siapa tuh? Monyet bukan? Bukan. Atau memang bukan? Monyet. Ngomong. Hei, lebih Ya. baik mundur. Enggak. Kenapa mundur? Udah dimampusin centengnya lo? Belum. Ai. Centeng baru segitu kencing-kencing, takut berarti dia. Mana si Blok? Blok? Blok! Pak! Apa itu? Ini sableng. Pulang! Pulang! Semit amat ngadu semit. Jeruk! Teng tiga. Lu jadi centeng jangan merasa jago nih gua perlu kurang bakar gua nih. Waduh, enak. Ai. Udah. Gua lemah juga ini. Anak-anak. Hei, Ya, gua bilang terus terang ini hari lebih baik lu mundur aja dah, Teng. bakal. Hah? Oh, lu tetap masih bela lu punya majikan? Hah? Kalian tentu nyambat. Bang, ini ada apa sih main tarik-tarik aja ini? Bang, ada apa bang? Neng. Bu. Diapain? Emang ada apa ini bang? Ini tok. Gua ngomong-ngomong gua di jalan. Hah? Ini monyet. Hah? Mana? Gua minta tulang toh. Minta tulang emang? Iya. Buat siapa tulangnya? Yang orang. Minta tulang. Oh iya minta tulang. Emang ini orang-orang ngasih apa ini? Kita minta Monyet. Monyet. Terus ini siapa? Ini majikan saya. Majikan. Nah, terus ini apa ini nih sama majikan? Ini monyet. Monyet lagi ya. Dah, beresin tong, gua minta tolong dah. Dia ngalirin akaknya, Bu. Ini majikannya juga udah gatel lagi. Udah sama centeng aja. Tanya bang, tanya ke siapa ini? Ayo tong makan tong, monyet. Hei, Ya bang, Monyet. yang gua tanya siapa lo? saya Pendi bang monyet. Oh si Fendi. Nama siapa? Monyet. Itu hati-hati bicara sama siapa? Itu kata abang ini katanya monyet, abang monyet. Ya, Lu belum tahu. belum. Iya, saya belum tahu. Kenapa lu panggil monyet? Katanya bang monyet namanya ini. Jangan didengerin. Orang kalau di hutan apa? Di hutan monyet. Monyet. Sono. Oh, monyet bulenya. Lu datang ke sini mau apa? Itu tadi bapak-bapak tuh mau minta tolong katanya ini majikannya dirampok, majikannya mau dibegal. Bayangin dong. Fendi, Ya bang, lu ada di sini maksud dan tujuannya apa lo? saya lagi jalan ada yang minta tolong. Ini si abang ini nih katanya majikannya dibegal orang, dirampok. Eh, Nyi, Eh, kalau nyiksa kira-kira no pada berdarah dengkul. Kalau Bego pada berdarah. Woi, banyak staples. Tuh, gua kena staples gua potong lubang. kalau lu mau panggil bang monyet besok pagi ditagih lu setan. Hei, Ya, Bang. Fendi, Ya, kalau bisa lu ada maksud dan tujuan lu jangan jalan ke sini. Emang ini Lu jalan tempat yang lain. cuman ini jalanan satu-satunya bang. Emang selama ini orang banyak pulang pergi ke sini lewatnya. Oh maksud tujuan lu mau nolongin? Maksud saya mau nolongin itu orang. Apa saudara lu? Bukan, Apa empo lu? bukan. Bukan. Kenapa lu ikut campur masalah urusan gua? Ya kan namanya kalau di jalanan dirampok ataupun digangguin kan namanya itu orang nggak benar ya wajar saya tolongin kalau orang yang benar mah. Lu masih anak kuda. Anak kuda. Iya. Oh jadi bapak nih anak aki. Ah, Jadi belum bisa omong lu. anak muda kali. Oh iya. Udah sekarang begini aja nih. Iya. Ah, lu lebih baik jangan ikut campur masalah urusan gua. Ah? Bang, terpaksa saya udah dipanggil masa ya saya mundur lagi bang. Oh jadi lu tetap maju. Mundur jauh ke belakang deket ke depan terpaksa saya mau tolongin dia minta tolong. Berarti lu keras kepala. Bukan saya keras kepala bang, wajar kalau orang itu orang benar saya mau tolongin, kalau orang salah sih terserah itu mah. Tetap masih mau nolongin. Saya tolongin bang. Matina itu anak muda. Buset. Bang, saran saya ini hati-hati dengan ini anak ini. Sebab saya pukul. Woi, tangkap dia. Lu sayang sama jiwa lu. Sayang bang. Sayang. Lebih baik jangan ikut campur urusan gua. Saya baru mandi udah kepala basah saya apa adanya saya. Oh, jadi lu nggak mau mundur. Terpaksa lu nolongin. Hei, Aduk, udah hadapin. Ah, si Rojali. Bang, pulang aja dah, Bang. Tong, masih kecil jangan ikut campur urusan gua, minggir. Terpaksa, Bang. Daripada lu capek mati di sini, mendingan lu jangan ikut campur urusan gua, minggir. Ya mendingan begini aja dah, Bang. Pulang aja dah, Bang. Gak pulang. Pulang ngambil bayaran ke Bang Rahmat. Terbalik ke gue nyuruh pulang lu, bukan lu nyuruh pulang. Kan abang mah udah ngadu udah dari tadi. Gua mau ngebelain no, bebasan no. Nah, gua matiin lu. Matiin aja, Dut. Matiin, Dut. Mandi basah gua. Gua makan ini lu kenapa liwat anak bawah. Woi. Woi. Iya, Bang. Udah bawa pulang aja tuh semua ya. Hah? Iya, Bang. Bawa pulang. Iya, terima kasih, Bang. Hah? Ye. Iya, kalau dia pulang saya juga saya anterin pulang, Bang. Hah? Saya mau anterin pulang. Pulang. Iya. Udah abang pulang aja, Bang, ngalah. Ngalah sama anak muda sama anak muda sama kalah aja udah. Soalnya enggak. Gue kebalik, gue kemari, jagoan kemari lu. Ya, Bang. Abang juga mau bertahan rupanya. Gua bertahan masalah ini. Iya dah, Bang. Begitu juga saya. Udah habis semua. Mundur jauh ke belakang, dekat ke depan. Ibarat mandi udah kepalang basah. Untung saya batu setenggelam, untung saya kapas, saya kambang terpaksa, saya bertahan membela ini orang. Tong. Keras koloknya ini mereka. Iya, terima kasih, Tong. Untung bagus ada lu. Abang itu nggak apa-apa itu majikannya. Hah? Majikan nggak apa-apa. Ini majikan lagi nih. Ngedangkak mulu pokoknya. Oke. Udah. Ini siapa ini? Ini dunungan ini. Oh. Bu, sini Bu. Nong Devi. Sini Nong. Ini siapa anaknya? Anaknya ini, anak Oh, ibu. anaknya. Udah. Lah kalau saya ngeliatnya ya. Tadi itu saya minta tolong. Oh, Naik, naik. tolong sama siapa? Dek, Ya. ini saya mau tanya. Oh, ini ibunya. Iya. Bu. Ini dunungan ini. Ini anaknya si Devi. Iya, cakep. Demplon. Lama dulu. Ini saya calon suaminya. Waduh, kandang babi. Dong, Bang, ya ngomong-ngomong gue mau tanya asal usul lu dari mana? saya juga dari Jakarta. Oh, dari Jakarta. Iya. Tujuan? Mau sekolah. Mau sekolah. Terus keduanya ini saya mau nanya ini mau kemana di pasar ini? Tadi ada statement. Ada statement. Bapak di statement. Ini jadi saya mau ke pasar. Iya. Karena banyak jago-jago saya dibegal, saya minta tulang. Minta tulung. Iya, minta tulung. Oh, itu penjahit. Iya, penjahit, penjahit. Iya penjahat. Nggak yang di sono. Di sono no. Iya udah. Ya udah ini kalau yang belakang ini. Ada monyet, ada monyet. Mana monyet? Tuh, lu ngomong tuh udah tuh. Ada monyet, ada monyet. Ye, nyolot tuh. Bang, Bu, udah punya laki belum, Bu? Belum. Oh, pacarnya udah punya belum, Bu? Pacarnya banyak. Ai, saya kayak yang keberapa? Yang kalau bisa mah yang pertama loh. Asik, yang pertama berarti ada si ada repan. Yang lain mah disingkirin. Ibu mau makan bakso nggak, Bu? Bang mau makan bakso nggak, Bang? Neng, kok nggak sama pacarnya sih ke pasar? Nggak punya pacar. Oh, nggak punya pacar. Mana mic-nya nggak ada? Nggak punya pacar anjay. Iya, ntar dulu. Bingung nih. Ajak makan bakso deh. Makan bakso? Ya, ajak makan bakso. Mau makan bakso, Bu, lapar, Bu, ya. Iya, no, di sana. Makan baksonya di Bogor ya. Makan baksonya di Bogor. Lu, Bang, doyan mie ayam nggak, Bang? Mie ayam. Mana ya? Nih, beli mie ayam nih. Nih, no, beli mie ayam di Curug. Bang Gambang kalian kasih itu. Jangan biarin. Tutup mata aja tukang gampang mah. Buka. Ya. Beli ono, beli mie ayam no, beli mie ayam. Beli mie ayam. Iya, beli mie ayam. Nih, di Curug belinya. Goceng doang. Biarin dapat setengah aja, setengah mangkok. Anjay. Udah setengah mangkok aja biarin jadi. Nah, Neng. Ya. Aduh, biarin dah. Rasa capeknya hilang kalau ngeliatnya kayak begini mah. Bukan kacang sembarang kacang, asik. Kacang melilit di kayu jati. Bukan pandang sembarang pandang, yang abang pandang menarik hati. Asik. Bagus juga pantunnya ya bang ya. Itu terus teruntuk Neng. Cuma Oh, saya buat saya. kita belum kenalan. Iya, kenalan dulu ya. Aduh, pedas lagi keringet. Namanya siapa ini? Nama saya Supendi. Oh, Supendi. Namanya siapa, Nama Neng? saya Depi. Depi. Heeh. Beneran belum punya pacar? Belum. Gimana ya? Sebenarnya mau nembak ini, tapi malu. Jangan ditembak atuh. Kalau boleh, kalau saya terus terang. Terus terang aja nggak apa-apa. Neng nggak marah kan? Enggak, nggak marah. Jujur Neng, setelah ngebelain Neng di pasar, setelah berantem sama penjahat-penjahat, Iya. rasa capek walaupun capek rasanya senang kalau melihat Neng. Berarti perasaan saya ada rasa senang Rasa senang. sama Neng Depi. Ah. Tandanya saya suka sama Neng Oh, Depi. abang suka sama saya? Iya. Kebenaran dong, saya juga belum punya pacar. Iya. Ah, ah. Kita jadian yuk. Jadian? Iya. Ayo. Kenapa? Pandangan pertama berarti kita udah jadian ya? Iya, udah Berarti jadian. boleh COD apa? COD-an boleh ya? COD-an apa dulu ini? Hah? COD-an apa? Itu yang maksudnya lancong lah. Ah, iya. Deketan gitu. Berarti abang jadi pacar saya dong ya? Iya, Neng mau kan jadi pacar abang? Mau. Asik. Kapan-kapan abang ke rumahnya ya Neng? Iya, boleh. Beneran? Boleh. Udah mesti nanya. Neng. Iya. Yang makan bakso lama amat ya. Kalau emang Neng suka, abang juga suka. Cuma kalau Neng udah merasa suka sama abang, jangan terima yang lain. Iya. Cukup satu aja. Cukup abang doang. Betul, saya juga cukup Neng aja. Iya. Di hati abang, ya. Iya. Kalau gitu, abang kan mau sekolah nih. Mau sekolah. Iya, menerusin sekolah Iya. abang. Iya. Abang bersihin duluan ya. Iya, nanti ke rumah aja ya bang yang lain ya. Iya, tadi namanya siapa? Tadi nama aku Depi. Terus itu orang tuanya namanya siapa? Orang tuanya namanya Yanti. Yanti ya. Nanti ke rumah aja. Ya udah, nanti di kalau- WA aja, di WA ya. Oh, ya. Berapa nomornya berapa? Waduh, HP-nya nggak dibawa lagi. 001. Iya, 001. Iya. Udah WA aja. 01 mau bandeng. Ya udah nih ya. Iya. Hati-hati ya Bang Ya, ya. dah sayang. Iya, dadah. Asik. Ini yang makan bakso lama amat ya. Coba tuh di depan kayak ada tamu ya. Hah? Iya. Aus, minum yang banyak kan air tajin ya. Siapa itu? Coba lihat dulu. Hati-hati, entar kamu diculik. Anjay. Selebel. Yang mana anak majikan saya? Nama saya Depi. Emang ada siapa di depan? Neng, Ah? ada yang mau kenalan. Siapa? Dia bawa duit banyak nggak? Aku kurang tahu lepas itu. Jangan sembarangan kenal-kenal sama saya. Tahu, mukanya kayak anjing air. Saya ada surat-suratnya tahu kalau mau kenal. Iya, orang cantik kayak gini mau bentukan somai. Anjay. Coba suruh masuk dulu. Desi. Iya. Sini. Lu kamu dipanggil dulu. Desi sukanya makan apa? Makan. Makan balang. Hah? Makan Indomie. Indomie. Bebadotan noyan nggak? Perut. Udah kasih tahu belum sama anak majikannya? Boleh saya masuk? Boleh nggak, Neng? Ya nggak apa-apa, masuk aja sini. Ya. Halo Neng. Iya. Siapa ya? Ngomong-ngomong, Sudiga kiranya kalau abang kenalan sama si Neng? Oh, kenalan? Ah. Kenalan boleh. Nama Neng siapa Neng? Nama saya Depi. Depi. Nama Tong. abang siapa ya? Iya. Namanya siapa? Desi. Tangan lu kasar lain sama anak majikan lu. Ya. Ada Depi. perlu apa ya Bang ya? Ini begini aja ya. Iya. Maaf bukannya abang mengganggu. Abang juga dari tadi selalu memperhatikan Depi. Oh, gitu. Ya ini kesempatan lagi senggang. Nah, kira-kira Depi udah punya pacar belum? Udah punya pacar. Oh, punya pacar. Iya. Yang siapa tuh? Ih, enggak ah. Hah? 50. Namanya siapa ya? Kasih tahu nggak ya? Oh, kau dong, supaya abang jelas dong. Oh gitu. Ya. Nama pacar saya Pendi. Hah? Si Pendi? Iya. Pendi? Heeh. Kamu mau sama si Pendi? Emang kenapa? Depi, Ya. lebih baik putusin si Pendi, pacaran dengan Bang Parman. Ih, nggak mau ah. Abang Parman mah orang kaya, banyak duit. Si Pendi mah orang susah. Lebih baik susah tapi dia setia. Alah, jangan pura-pura. Iya bener. Kalau Depi mau sama Abang Parman, apa yang Depi inginkan abang beliin. Oh gitu. Oh iya dong, abang banyak duit Neng. Oh banyak duit. Oh iya. Iya, ucap. Oh. Depi kalau sama gue pantes kan ya. Iya. Gue mah orang kaya banyak duit, Parman mah cok. Iya. Si Pendi mah orang miskin. Ada kali. Bong Cok, boleh minta sama emaknya Cok, kayak gak dia mah. Bagaimana, Depi? Nggak mau ah, embung ah. Nggak mau. Gue nggak mau ah, malu ah. Oh jadi cintanya sama si Pendi? Iya, saya cinta sama si Pendi. Ngomong-ngomong, orang tuanya Depi siapa tuh? Yanti. Yang bapaknya? Bapaknya. Ah. Depi. Udah ambung ah. Udah pulang di sana Ki. Ah, Saya takut cowok saya marah. aduh, Depi. Apa salahnya tadi abang bilang si Pendi mah orang susah, putusin juga nggak jadi masalah. Saya nggak percaya sama omongan abang. Iya. Saya cuma percaya sama pacar saya. Percaya sama si Pendi, Pendi. nggak percaya sama abang Parma. Enggak. Jadi nggak diterima. Enggak, saya nggak mau ah. Ya. Yuk pulang yuk. Nggak tahu ini siapa, pengen kenal-kenalan, pengen jadi pacar. Oh ya udah, Depi. Cinta abang ditolak nggak jadi masalah. Abang permisi Pendi ya. Ya. Mama. Ini udah beres semuanya. Udah beres. Ayo kita pulang dah. Ayo kita pulang. Banci, pulang. Pulang. Ayo. Ayo pulang. Sakit rasanya saya punya diri. Cinta ditolak dengan seorang wanita. Depi belum tahu siapa Suparman. Suparman yang sebut jago politik. Teman di mana-mana selalu ada. Ini lagi Parman tahu Depi anak Sedaga Sutisna, orang terkaya daerah Bandung. Baik, walaupun saya ditolak dengan si Depi, anak Sedaga Sutisna, tapi saya nggak putus asa dengan begitu saja. Ini lagi saya tahu orang tuanya bernama Naga Sutisna. Baik, saya akan datengin orang tuanya, saya lamar itu yang bernama si Depi. Kalau saya ingat, saya kenal sama Dragar Sutisna memang orang terkaya. Kalau nggak salah ini rumahnya. Mumpung si Depi belum pulang, saya ingin bicara sama orang tuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Pak, saya tamu Pak. Pembantu pernah kemana sih ya? Pak. Ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuan Sedagar Sutisna. Betul, betul, betul. Kenal dengan saya? Kayak-kayaknya baru pertama kali saya ngeliat ini. Saya Suparman yang sebut Tuan Muda daerah Kota Bandung paling terkaya. Oh, Suparman. Salam kenal, salam kenal. Ini saya manggilnya Adek. Terserah. Abang apa siapa nih? Mau Adek pun nggak jadi masalah. Tuan Sedagar. Saya? Jangan gusar atas kedatangan saya. Apakah betul Tuan Sedagar punya anak yang bernama Depi? Anak saya namanya Depi. Ya, betul. Kenal waktu Anak saya ya, itu. Waktu tadi saya kenalan sama si Depi di pasar. Oh, di pasar. Kan dia sama centeng saya tadi. Iya, cuman dia mah belakangan belanja dulu. Oh, gitu. Ya, jadi begitu saya udah kenalan, karena Depi merasa punya orang tua. Kalau saya ketampa melalui orang tuanya, saya nggak enak. Bagus, bagus. Ini namanya lelaki yang bertanggung jawab. Saya suka-suka ini. Ini begini Tuan Sedagar. Kalau kapan si Depi anak Tuan Sedagar, apa udah punya suami? Anak saya punya suami. Iya kali punya suami gitu. Anak saya semata wayang. Oh, dan satu-satunya. Satu-satunya. Paling saya sayang itu anak. Kalau kapan Tuan Sedagar Sutisna itu si Depi anak semata wayang, saya juga udah kenalan di pasar. Bagaimana si Depi kalau untuk menjadi istri saya? Apakah diterima lama Tuan Sedagar? Jadi istri? Ah. Waduh, kalau gitu maaf nih dia ya. Iya. Saya bukan Bukannya jadi orang tua yang belum bisa memutuskan. Terus? Saya mau tanya dulu, Ade udah saling kenal belum sama Saya kenal di pasar. Maka saya bisa kenal di pasar, saya langsung ke sini. Anak mah apa kata orang tua, Tuan? Anak saya semata wayang. Kalau ditolak lamarannya, semata coket kata lu. Kalau Tuan tolak lamaran saya, nggak punya mantu semacam saya orang kaya. Betul juga. Tuan muda daerah kota Bandung, Suparman. Kaya. Gua orang kaya. Punya mantu orang kaya. Pas ketemu Kagak kaya. habis. Ketemu kaya sama kaya. Cocok ya? Cocok. Cocok. Jadi begini dah. Bagaimana, Tuan? Kalau emang adek tujuannya baik, niatnya baik, insya Allah hari ini saya terima. Cuman ada satu syarat. Apa tuh syaratnya, Tuan? Gede ini mah permintaannya. Nggak jadi masalah, katakan saja sama saya. Apa yang Tuan pinta pasti saya akan laksanakan. Ya ini kan karena kita emang keturunan darah biru. Ah, benar ya. Adek juga tadi ngomong juga masih keturunan darah biru. Betul. Kira-kira ini. Iya. Permintaan saya karena anak saya paling disayang, anak semata wayang. Betul. Saya minta 3 kilo emas sama mobil Fortuner 1. 3 kilo emas sama 1 mobil apa? Fortuner. Fortuner. Iya. Nggak ada lagi? Sama motor Aero. 3. 3. Bisa ya. Aero kayak pantatnya gede. Tuan Sedaga Sutisna. Saya. Kecil bagi Suparman. Jangan lagi emas tadi berapa kilo? Emas 30 kilo. 30 kilo. Sama mobil. Sama mobil Fortuner. Sama motor Aero. Kecil bagi Suparman. Kalau perlu kapal terbang saya turunin di sini. Oh. Nih, baru mantu gue ini. Cok, orang kaya, Cok. Iya. Kapan waktu? Kalau kapan demikian perkataan Tuan Sedaga Sutisna, saya nggak lama, 1 minggu saya akan buktiin ini permintaan Tuan. Baik. Kalau misalnya Ade minta jadi jangka waktu seminggu, saya tunggu. Saya akan datang 1 minggu lagi, saya akan laksanakan permintaan Tuan. Siap. Kalau begitu saya pamit. Ya. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gua bingung. Kalau emang bener dia bisa tentuin sama omongan dia, waduh, gua tanah gua nggak jadi gua jual, cok ini soknya. Kagak jadi. Intinya duitnya banyak. Bisa bini gua dituntut, udah kayak ngangon kambing. Mah, lah bini gua pelacak begini. Dulu. Ini bini gua pelacak begini, lo apain? Bini gua pelacak begini. Ya saya tadi Pak, dia tuh rayu-rayu, dikirain mau apa, katanya bukan. Oh, coba itu. Ini masya Allah. Ini mama pada ngapain? Katanya jadi doang. Lah itu dia ngapa itu? Udah, lo ngapa? Jangan pakai ketawa. Ini pada kenapa ini? Centeng. Gue jadi bingung ini. Jadi. Centeng coba sini. Nih, gue kagak terima. Bini gue tadi pergi dandanannya menor, anak gue cakep, beli pada lecek begini nih. Iya. Ini begini majikan. Sebelum juga saya minta maaf sama majikan. Lu gak usah minta maaf, lebaran masih lama. Iya. Sebab ini habis diinjek-injek. Diinjek-injek sama jago-jago Buset, bini gue dikatain topo. Siapa yang berani? Tuh monyet-monyet. Gue orang kaya. Iya. Ilo kan bini gue diinjek monyet. Iya, monyetnya gede. Ini monyet tuh. Kirim dada. Tapi saya kagak ngapa-ngapa sayang. Kagak, masih utuh. Nggak ada yang ngecek. Masih utuh. Bontot. Waduh, bontot gue udah dulu. Mana udah diwai duit. Hah? Saya. Gua. Mana centeng? Centeng mana di pantat? Buset, centeng. Mati kamu lo. Lah pantat bini gua diumak-umak. Lu jangan kebiasaan. Saya mah nolongin begini majikan udah bu. Jangan main. Cowok. Buset, orang pantat orang semangka-mangka aja demak juga. Kalau bapak kurang percaya, periksa barangnya utuh. Coba. Coba bu, periksa barangnya. Dulu jangan sini. Ya. Emang asli. Ini lo ceritanya bener ini. Ceritanya bener. Anak gua, jangan pakai ngomong lo, gua banting nancep lo. Pak, tadi kan mama mau ke pasar. Mau belanja. Kebutuhan rumah. Jengkol dibeli jengkol. Jengkol belum dibeli, Pak. Boro-boro dibeli udah pada lecet. Wah, mati gua kagak makan jengkol. Pak, begitu mama mau belanja baru mau milih-milih datang tuh muka monyet-monyet. Bapak mah hobinya donat. Kasih donat. Tuh donat kasih. Aku laki gua udah ompong-ompong. Ya, Re. Ini donat, Pak, donat. Pak, ompong, Pak. Gua kata tentang PA. Itu kan gua orang kaya, gua lagi ngenyotin kromo. Pak, Hah? ceritanya mama mau milih jengkol. Lu jengkol. Kenapa tuh muka-muka monyet keluar semua? Ya, Lu jangan pakai ngeliatin gua lu. Jangan pakai ngeliatin gua lu. Gua lagi nanya sama bini gua. Patuh jelas begitu lu pakai. Anjay. Anjay, anjay. Pak, jadi Ini bontot papa ini. bontot lecet, Pak. Sampai Monyet-monyet, Pak. Allah, lu gimana sih, Teng? Tapi, Pak, ini ada Tapi barang utuh ini. barang utuh, Pak. Barang anak gua utuh. Tetap ya. Ayo pantat nih, sepatu gua nih nempel ke jidatnya. Lah bukan pantat gua dibikinin baik dia. Tapi, Pak, ada tapinya, Pak. Ngapa, Mak? Mama lagi diperkosa. Diperkosa? Ini apa diperkosa bini gua? Buset. Kenapa? Baru sepotong. Sepotong. Iya, iya. Lu mana tuh? Bini gua udah sepotong dong. Dia baru sepotong, Pak. Ah, Coba lihat taring nempel nggak? coba mah. Nempel. Oh baru nempel. Tapi nggak dianuin kan? Udah deh biarin dah itu mah. Tapi alhamdulillah ada seorang pemuda. Pemuda? Ya, iya, Pak Centeng ya? Ya. Dulu ini. Pemuda. Lu sebagai centeng lu gimana urusannya ada pemuda masuk ke sini? Pak, makanya kalau milih centeng jangan salah pilih. Itu centeng bukan centeng, si banci. Ini begini majikan. Di pantat lagi aja. Ya saya minta tulang. Ini majikan lagi orang ngomongin lagi ngangsek lagi hidup dadah. Lo kok ini jadi gua panggil ojek nih. Apaan lu? Nyini nyini. Ngeloncong-loncong mata lu. Itu dia di pantat mulu, emang di pantat. Emang Gua jadi pantat bini gua betepos. Pantat lagi hayang. Bini gua pak nih lagi. Wah, elah gua keluarga. Udah, bontot. Sini sayang. Bontot sini sayang. Udah masuk dulu dah. Udah perabotannya rapin. Kalau buset saya pada miring. Gua ampun dah anak gua dah. Ucok. Ucok. Lu rendem nih, oh, masuk di ember. Apa? Mah. Siapa namanya ini? Ucok. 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 Dia si Manggarulo. Mah. Iya, Pak. Tadi papa lagi ngitung data masalah tanah. Ini papa kedatangan tamu. Oh, tamu dari mana, Pak? Ini tamu benar-benar orang kaya. Orang kaya. Iya. Tapi mama nanya boleh. Ya, boleh lu kan bini gue. Tapi orang kaya itu bentuknya kayak gimana? Lah kayak orang ya, orang kayak mati. Ah, lu. Orang kaya. Orang kaya. Duitnya banyak. Duitnya banyak. Kata dia. Kata dia. Tapi papa udah ngeliat belum? Tapi gua minta emasnya 3 kintal apa 3 kilo itu tadi gua minta. 3 kilo. Emasnya 3 kilo. 3 kilo ya? Sama mobilnya si Nori, Posituner. Posituner. Emang ada mobil Posituner? Pantat. Ler tuner. Lo ke mobil merek ke peler, ah. Pak. Hah? Emang ada si peler tuner? Dah. Bini gua PA kali ya? Empo si tuner. Lah, saya nanya Bu, emang ada mobil empo si tuner? Kalau encang tuner ada. Ya, ini lagi. Itu kan mobil ada encangnya. Udah pokok. Jadi begini nih Pak, yang benar kan nih, si peler tuner. Mobil kalau mereknya begitu buset keriput. Udah begini mah. Keriput lagi mati. Intinya itu orang udah niat baik, tujuannya baik. Oh iya. Tadi papa terima. Iya, terus? Insya Allah kata dia seminggu dia mau bawain mobil Fortuner sama emasnya 3 kilo, sama mau motor si Mariro. Si Maero. Si siapa? Si Cocok. Yang motor pantatnya gede. Iya, Boro. Sama Riro. Ya, si Maroro. Pantat lagi aja lu. Mana tinggal segitu gitu aja. Pak, begini. Itu pantat gue hilang. Sebelah, Pak. Ya, tinggal apa tahu doang. Pak. Ini Mama mau ngomong, Pak. Ya, ngomong dah. Papa kan nerima tamu tuh. Iya. Yang namanya si bawa si mobil Fortuner. Iya itu. Orang gue dijanjiin minggu besok bawain. Minggu besok dibawain. Iya. Tapi ada tapinya, Pak. Anak kita itu udah punya pacar. Dia udah jadian. Ayo. Apaan lu? Gue lagi ngomong dibuduk-budukin gitu. Emang gue topeng monyet? Lah emang apa? Topeng monyet bukan? Bukan. Ya, jangan marah. Oh, iya. Jadi anak papa udah punya anak? Oh. Apa namanya? Anak papa udah punya anak, apa namanya dia punya laki? Oh, jadi anak papa udah punya pacar? Iya. Punya pacar? Punya pacar, dia udah jadian. Dia juga anak orang kaya. Dia sekolah semea. Tuh, semea. Semin. Ini nih bapak nih main terima-terima ya nih. Dulu. Sekolah yang namanya tinggi, udah dudukannya udah paling atas itu. Itu di PAUD. Di PAUD apa di raut? Di PAUD. Burut. Lemes sekalian. Ini ibu jangan semata-mata. Saya ini kepala rumah tangga. Benar. Ah, benar. Kepulusan apa tuh? Keputusan itu ada di ini. Iya kepala bapak buntutnya dia nih. Ini bini gua. Iya buntutnya. Kenapa lu marah-marah? Ya. Terserah gua mau buntut kayak di mana? Terserah gua. Ini begini Pak. Ngomong punya omong ini anak udah punya pacar. Angkat lagi aja. Udah sekarang ini mah. Ya. Pokoknya anak papa kudu kawin sama Fortuner. Sama orang mana yang tadi? Tadi juga anak orang kaya, Pak. Yang mama bingungnya mama juga udah minta. Iya. Oh, sepatu. Tanya anak dulu mau apa kagak. Bontot. Coba panggil. Buset, gua udah terima. Bontot. Mana? Ya. Lah, bukan deh kok. Anak gua mau cewek. Depi. Sini Bontot. Ini bener Bontot udah punya cowok. Hah? Siapa namanya? Pendek tuh. Siapa? Pendi Budek. Oh, Pendi Budek. Anak. Bapak lo banyak makan son. Makannya budek. Ini si Pendi anak keturunan darah biru kagak? Anak alang dia mah. Anak alang. Makanya jangan kebanyakan minum air sumur. Tuh jadi begitu tuh. Bontot, jangan suka pilih jodoh-jodoh. Lihat dulu latar belakangnya. Dan tolong dong ngomong dong. Dah. Wakasin. Mama udah tadi udah ngomong, Apa? bapak lu Maksudnya? kagak ngerti. Emang kenapa, Pak? Tadi papa udah nerima cowoknya ganteng. Orang kaya. Papa udah minta 3 kilo emasnya. Ya. Itu, kok puyeng dah begini dah. Kamu itu anak papa. Kamu ini. Hah? Pokoknya udah siap-siap minggu besok mau dibawain duit mobil Fortuner. Pak, Apa? bawa-bawain haya. Jika pakai hayah, pakai oke. Apa? Masa gila harta laki sialan. Gua bukannya sialan. Kunyuk. Pokoknya papa nggak mau tahu. Udah, ibu capek. Capek-capek. Apaan gua begini urusannya anak gua pengen nurutin bapak emaknya. Ah, ucok lagi cuma modal beca doang. Udah gua tunggu dah seminggu dah. Pegel gua pindah. rumah ganti lagi aja. Assalamualaikum. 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 Ada orang ini. Assalamualaikum. Mak. Pulang lu. Tuh, kita pulang. Lagi makan apa itu? Emang lagi makan, Mak? Makan. Mama apa makan ya, Mak? Tulang mulu ayam juga. Di bagaimana? Lagi telur memek kali. Ada mana telur memek? Mung lah. Embung. Ini ibu saya mana? Mak, ibu lu. Iya. Lagi meriangin. Lagi meriangin. Suruh makan obat nggak mau. Ini mah udah makan. Udah. Lu doyan sop lu. Sop apa? Sop tikus doyan. Ih, goblok. Siapa yang doyan sop tikus? Terus kalau ini Abang Parman, Bang Suparman udah pulang belum? Belum. Gua panggil dulu ya. Ntar dulu lah, saya makan dulu lah. Biar ibu mah lagi meriangin, biar saya udah lapar perut saya. Makan di belakang ada dapur, makan ya. Hah? Di belakang ada dapur. Terus ada dapur, ada apa lagi? Sendok makan. Siapa yang mau makan sendok telak saya? Woi, goblok kali ya. Makan sih makan sendok. Iya. Jadi suruh makan sendok. Mak, anak saya si Pendi udah pulang belum sekolah? Belum, Pendi. Belum. Udah. Iya. Kan saya nggak dikasih kabar. Katanya lagi tidur. Iya, emang tadi saya lagi istirahat, Mak. Badan saya kurang sehat. Capek, Mak, ya. Ada siapa, Mak? Waalaikumsalam. Banyak tamu nih. Amin. Woi, ucu ucu. Iya. Salah, tolong. Paman, udah pulang toh dari pasarnya? Adek lo lagi makan. Makan. Bener. Mau makan? Oh. Dia makannya makan. Makan. Sekarang jantungan lu makan. Ma, saya nggak pengen makan, lagi pusing nih otak saya mah nih. Aduh, pusing mah banyak makan. Kalau mah, kalau pengen mah mending saya nggak pengen makan mah. Cuman ada satu hal saya mau bicara sama ibu saya mah nih. Iya makan dulu. Gua ketabok lu. Udah mah jangan digalakin sama saya cucu. Ma, soalnya kepala saya lagi nyut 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 ini. Nyut nyutan mah. Ya. Jatuh cinta sama dia mah. Bu. Ada apa Parman? Suparman mau bicara sama ibu. Oh Suparman, setelah tiba dari pasar mau bicara sama ibu, bicara apa Parman? Ibu sayang nggak sama Suparman bu? Ibu sayang sama Suparman. Bu. Saya. Waktu Parman ke pasar, Parman ketemu seorang wanita yang bernama Depi, anaknya Sedaga Sutisna. Parman rasa jatuh cinta sama si Depi. Dan juga Parman langsung bicara sama orang tuanya bu. Begitu saya bicara sama orang tuanya, saya dikasih waktu 1 minggu atas kedatangan saya untuk melamar itu si Depi. Oh, Suparman ke pasar setelah dari sampai pasar menemuin cewek namanya Depi. Depi. Oh, udah anaknya kenalan. Sedaga Sutisna, orang terkaya bu. Oh, orang kaya. Karena saya janji 1 minggu untuk melamar itu si Depi. Oh, mau ngelamar si Depi? Maka ibu kalau sayang sama Suparman, tolong lamarin itu si Depi, bu. Parman, lu sekali-sekali ngomong gitu. Sekali-kali ngomong sayang, udah bilang, ibu sayang, sayang anak satu, sayang anak dua-duanya. Iya, kalau ibu sayang tadi bilang lamar itu si Depi, bu. Anak Sedaga Sutisna untuk berjodoh dengan saya. Karena dikasih waktu 1 minggu, kalau saya nggak datang 1 minggu, out perjanjian saya, bu. Parman, Iya. Ibu mau bertanya sama lu ya. Betul. Lamarannya berapa duit? Itu yang saya bingung, Bu. Dia minta emas 1 kilo, Bu. Masa Allah, 3 kilo. Banyak Sama mobil dan motor, Bu. Itu yang saya jadi pusing kepala saya, Bu. Parman, Saya. Tahu sendiri kan ibu nggak ada yang mencari. Tahu sendiri kan bapak lu udah nggak ada di dunia. Sedangkan nenek lu juga kerjaannya begini. Baru-baru katanya punya uang segitu, Parman. Bu. Ada apa, Tong? Kalau kapan nggak dilaksanakan 1 minggu waktunya, bisa batal saya perkawinan saya, Bu. Ibu kan orang terkaya, rumah begitu mewah, Bu. Nggak mungkin ibu nggak sanggup permintaan saudara Tisna ibu laksanakan bu. Parman. Iya. Lebih baik niat lu urungin Tom. Itu bukannya permintaan kecil, itu permintaan paling besar, emas 3 kilo. Masa Allah, war, jangan lagi katanya emas 3 kilo. Segram juga ibu tidak nyimpen separman. Bu. Mikir Tom. Kalau kapan ibu tidak punya duit untuk melamar itu Sedepi anak saudara Tisna, karena jangka 1 minggu nggak lama bu. Ini begini aja. Kenapa Tom? Parman pinjam itu surat tanah atau girik bu. Parman. Iya. Lu mau jitong istighfar. Kenapa bu? Tanah surat itu Tong masih kita bertiga. Iya. Kepunyaan si Pendi bukan kepunyaan lu Suparman. Muji istighfar Tong. Walaupun kekayaan ini dari orang tuanya Supendi, Supendi anggap aja adalah sebagai adik saya. Kalau daripada saya bikin malu sama orang, kalau saya nggak tercapai kawin dengan Sudepi, apalagi 1 minggu tiba-tiba saya nggak datang, bisa batal perkawinan saya bu. Saya mohon sama ibu, kalau ibu sayang sama saya pinjam itu surat tanah, saya mau akan jual bu. Nggak bisa Suparman. Andai kata surat tanah sampai jatuh ke dampal tangan lu, ini tanah masih kita bertiga Suparman. Muji istighfar bu. Ibu, tutup mulut ibu. Kalau ibu sayang sama Suparman, serahkan diri atau surat tanah terhadap Parman, daripada Parman malu sama saudara Sutisna, terpaksa Parman pinjam itu surat. Suparman, bukannya ibu kejam, bukannya ibu tega sama punya anak lu, tetap ibu tahankan tanah warisan dari Parman. Tahankan, seakan-akan ibu nggak sayang sama Suparman. Tidak bisa, Jangan Suparman. macam apa lu? Parman malu sampai batal perkawinan ini. Bang, apa-apaan ini? Bu. Bang Parman kenapa tega jatuhin tangan sama orang tua bang? Ini kan orang tua kita bang, ibu kita. Pendi, abang lu minta uang untuk melamar Pendi. Ibu tidak punya uang, itu lagi permintaannya emas 3 kilo. Pendi. Buat apa bu? Mau ngelamar sih, katanya putrinya juga goblok dikasih tahu. Bang Parman, kenapa dia tega sampai jatuhin tangan cuma gara-gara perempuan bu? Apa dia nggak sadar orang tua sendiri sampai tega sampai dipukul seperti ini? Ini. Ya bang, bangun bu. Pendi. Iya bang. Lu kan saudara gua. Betul. Mesti lu dukung gua atas kemauan gua. Bang, kalau abang usaha ataupun dagang ataupun kerja saya dukung. Iya. Berapapun modalnya mungkin saya bantu buat ngebiayain, buat ngemodalin abang. Tapi Pendi. ini masalah perempuan, abang tega pukul orang tua. Karena gua sudah janji sama Tuan Sedaga Sutisna 1 minggu gua lamar itu nama si Devi. Wajar kalau ibu nggak punya duit, apa salahnya surat tanah gua mau pinjam dulu sebentar. Masa iya bang mau nikah aja pakai segala surat tanah mau dijual? Kalau surat tanah dijual kita mau tinggal di mana bang? Pende, itu urusan gua nanti. Kalau lu betul sayang sama gua sebagai kakak lu, dukunglah gua. Saya bukan nggak sayang sama abang, saya sayang abang, sayang juga orang tua ataupun ibu. Iya. Tapi bang, kalau cuman gara-gara pengen ngelamar, pengen kawin sampai jual tempat, kan namanya jelek ceritanya bang. Pende. Emang abang janji apa sampai jual-jual tanah segala? Gua janji sama Sedaga Sutisna, dia punya anak Depi, anak semata wayang. Kalau gua mau sama si Depi, ada permintaan itu berat sekali. Emas 3 kilo, mobil maupun motor. Waduh bang, itu mah berat permintaan. Kalau nggak ada bang, udah jangan dipaksain. Bagi gua nggak berat, karena gua cinta sama si Devi. Tapi bang, nggak masuk akal sampai orang tua sendiri sampai dijatuhin tangan hanya karena gara pengen minta sertifikat. Itu kan hak saya juga bang, hak kita semua. Ini, gua mau tanya satu di antara dua sama lu orang. Iya bang. Kalau lu sayang sama gua, serahkan itu surat tanah. Entar Kalau dulu. lu nggak sayang sama gua, terpaksa gua mau ambil itu surat tanah. Nggak bisa bang, surat tanah tetap saya pertahanin bang, karena itu milik kita bersama. Pertahankan. Saya pertahankan bang. Seakan-akan lu nggak dukung gua. Saya nggak bakal dukung abang kalau Walaupun caranya gua mau kayak gini. rampas itu tetap gua pertahankan. Apalagi abang pakai tega jatuhin tangan ke orang tua. Jadi maksud lu mau apa? Saya pertahanin bang. Pertahankan. Mendingan abang mencari yang lain aja dah. Cari perempuan lain yang gampang, yang murahan. Nggak usah nasihatin gua. Kalau gua mau sama perempuan lain banyak di mana-mana. Gua cinta sama si. Jadi abang juga ngotot tetap pengen ngambil itu Terpaksa sertifikat. gua mau pinjam ini surat tanah. Bang, terpaksa ini hari juga saya pertahanin. Satu kali, dua kali abang berbuat salah, tetap itu saya maafin. Tapi kali ini abang mau ambil sertifikat, terpaksa bang saya bertahan. Terpaksa juga saya melawan abang, menantang abang. Bening. Kalau mau ngelawan sama gua. Jangan tong, jangan sampai tong. Biarin mah ini urusan Lu saya. anak kemarin sore. Mohon maaf bang. kalau Parman, saya istighfar tong. Kalau lu mau ngelawan sama gua. Betul, Bang. Lu makan pedas lebih dulu gua makan pedas. Saya ngerti abang udah makan garam benteng, saya belum makan garam benteng. Iya. Tapi kalau pelaturan abang diletak ini salah, terpaksa saya melawan walaupun Gua saya saudara ngelawan. yang muda. Ayo, di mana mau? Ya Allah ya Rasulullah, Pendi Parman, istighfar tong. Ya Allah. Iya bu, dan kasih aja bu, daripada kita mati dibunuh sama Bang Parman, biarin walaupun terpaksa kita kasih aja, kita serahin. Surat! Surat apa? Surat tanah! Surat pakai sertifikat? Iya. Pendi, andai kata surat tanda dari orang tua lu, apa ikhlas diserahin sama abang lu, Tong? Saya ikhlas bu, asal ibu jangan dibunuh, jangan dimatiin. Ini. Saya sayang ibu, walaupun ibu hanya ibu tiri. Walau bagaimanapun sudah nasib kita bu, kita terima apa adanya maka mawon. Pendi, tapi gua nggak tega andai kata warisan sampai sampai tangan abang lu. Udah pasti begini dilelang sama Suparman ya Allah. Udah bu, sabar ya bu. Suparman lupa Suparman mana Parman? Layang-layang Pendi terbang melayang. Saya takut ibu mati. Ibu sayang sama Parman juga sama lu, Fendi. Ma, ada kata tanah warisan dari orang tua si Fendi sampai jatuh ke dalam tangan si Parman. Udah pasti surat itu dijual ke tangan orang, Ma. Ya, Fendi. Saya udah berusaha bertahan, Bu. Tapi seolah abang maunya harus begitu. Harus juga sedemikian di akhir. Iya, toh. Ibu sadari, toh. Ibu sayang sama lu juga sama abang lu. Ibu sayang. Ma, bagaimana izinin dikasih ke Ma? Bentar ya, Bu, saya ambil dulu ya, Bu. Ambil, Fendi. Ma, Ya. ada apa, Parman? Ambil itu surat. Ya lewer. Ya wajar gua ambil lu. Gua pakai aja mampus lu. Sudah, Ma. Kalau si Parman ngomong udah, jangan kita pada ikut campur. Aduh, kalian bagi aja. Ya, surat. Ya, nah, Parman. Jangan ngelawan sama Mengkolot. Biarin. Apa lu berani muka lu? Itu bang, surat tanah sama surat kebun empang semua di situ sama surat rumah. Ini mah lepit dong. Itu mah itu keluaran Bang Welpit itu mah. Tuh, Udah mas serahin kepada cucu mama. itu surat rumah segala di situ, Bang. Udah biarin lewer. Habis aku lewer, nyari lagi banyak. Ya. Tanah kering, tanah basah ada di sini. Iya ada. Ada yang masih ada yang kering, ada yang demek, ada yang. Biarin tolong. Jangan dibiarin surat begitu ini. Lu bikin. Parman, Ibu, ada apa toh? surat yang udah ada di tangan si Parman, nggak usah ibu pikirin. Dipikirinnya dipikirin Parman. Kan lo orang kagak bener minum minuman judi gua. Sekarang apa kagak nih? Udah biarin. Ini anak lewer dong sama. Biarin tolong. Nanti banyak ya. Udah biarin. Tadi Bang Rahmat, kardus banyak Bang Rahmat, bentar lagi kardus. Ya udah Bang, ambil aja Bang, bawa Bang. Udah bawa, dong, bawa. Ya, Bawa Bang, ikhlas ya, ya, Bang. lu ngamuk lu. Udah Bang, ikhlas saya Bang. Udah ribut-ribut begituan. Oh, diusir aku juga kali satu udah. Ribut aku. Udah, surat yang ada di tangan ibu nggak usah lu pikirin semuanya. Ya, Ya, ya. Udah amat bikin begitu, gua bego amat gua. udah gua mau pergi. Pergi ke sana jauh. Ah, lu mati kali. Udah mah jangan sedih, Bu. Biarin aja yang Ya udah mah. Pendi, gua mau bukan begitu Pendi. Gua mau mikirin tanah warisan dari orang tua lu. Udah pasti udah dibawa sama si Parman, udah pasti jatuh ke dalam tangan orang. Sudah, Kenapa Ma? Sekarang lu pada ikut gua mau pulang ke rumah gua lah. Oh, mau Kesel, gua kesel. Ma Tohir mau kemana? Ini gara-gara surat kenapa kesel apa sikap? Atau kalau mau pulang saya sama siapa di Udah, sini? Mak. Nih, gua mau pulang. Mau pulang tega amat, mau Makan, makan belum gua. Ya, atau minta dong ke Bang Rahman nasi goreng. Ini makan di sini, mie goreng lagi. Mau pulang lah, gua mau pulang. Ma, Ma Toyo, jangan pulang di sini aja. Sini aja, Ma. Udah, Tuh, mak kolot lu juga nggak betah ngeliat abang lu, Pendi. Iya, emang sih orang tua tibang pegel dong kalau Gua lihat pegel anak kayak sama gini. abang lu, Udah, Pendi. kita istirahat aja yuk. Sekarang begini aja ya Tong ya. No ibu udah masak air hangat. Apa salahnya kamu mandi dulu ya Tong yuk. Ayo, Bu. Udah tanah warisan dari bapak lu jangan dipikirin ya Tong ya. Gara-gara tukang gambang nih gua nih. Tukang gambang gua ditinggal, kayak nyasar gua. Ongkeng asli anak Serang Banten. 18 tahun menjadi seorang keamanan di rumahnya Bapak Haji Dan. Bekerja bukan sendiri, berdua sama mandor. Baik, sebelum samper pandegawan, kir badan apa jadinya? Baik, cukup rasanya kagak ada yang kurang. Sampai saya punya kawan. Gara-gara tukang gampang nih rakyat. Ya, yang tersebut si Jakar asli anak dari Depok. Belasan tahun pegang keamanan di bagian rumah Haji Dan. Orang paling terkaya di daerah Bandung. Bekerja bukan sendiri, berdua dengan Bang Centeng. Ini hari. Belum tunggu kawannya, rasa pendapat bagaimana Gusti? Ya, rasanya cukup tidak ada yang kurang. Woi Kinari, belum berangkat tengok pekerjaan, tunggu pandai kawannya. Sampai ini kayaknya. Ini udah sampai nih di rumah Bang Mandor. Tumben-tumben amat nih sepi. Biasanya rame, nggak ada bulan, nggak ada hari, ada kelabat apa nih? Bang, keluar. Siapa lu? Oh, saya sama kawannya pakai keluar keringet, Bang. Saya, Bang, kawan Abang. Siapa? Ongkeng. Ongkeng. Gua kira siapa lu? Ada apa lu? Buset. Susah juga nih. Iya betul emang. Rumah orang. Bang. Ya. Maksud dan tujuan saya datang ke tempat rumah tangga Abang. Iya. Saya merasa bingung, Bang. Kenapa? Ini malam. Karena ini malam main di rumah Bang Rahmat, saya merasa gelisah. Memang saya tidur kagak mau pulas, Bang. Memang kedatangan lu lagi gua tunggu. Maksud Abang? Karena lu kan tahu. Iya. Kita seorang bekerja menjadi keamanan di rumahnya Haji Danu yang orang paling terkaya di daerah Bandung. Betul, Bang. Jadi begini, Kek. Iya. Maksud gua, lu nggak boleh lama di rumah tangga gua. Maksud Abang? Karena kita adalah sebagai seorang keamanan. Oh. Kita takut-takutnya majikan kita ngarep-ngarep. Abang merasa khawatir. Oh iya. Apalagi saya, Bang. Kita kan cuti ngomongnya 1 minggu. Iya. Ternyata 2 minggu kita belum sampai. Jadi maksud gua begini, Keng. Lu nggak boleh pengen dihormati di rumah tangga gua. Iya. Lu kok pengen diseduhin kopi di rumah tangga gua. Lebih baik kita tengok. Kita Kapan waktu, Bang, kita berangkat? Sekarang kita Ayo. berangkat. Ayo. Pasti kebagian ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Saya yang telah Haji Janu tempat tinggal di Bandung. Sebetulnya pekerjaan saya nggak lain. Saya tuh bisnis jual beli tanah. Kalau bapak juga mau jual, saya beli. Kalau bapak mau beli, saya jual. Orang kaya ya. Iya. Banyak. Sebelum juga memang ada pembeli. Nanti saya panggil saya punya istri. Bu Haji. Ngapain? Iya. Hah? Ada. Udah matang masak belum? Udah. Coba panggil anak kita tuh. Neng, sini so. Ya Umi, Abi, aduh. Baru anak bapak nih. Tuh. Salah. Ya. Salah ya? Iya salah. Oh iya. Begitu. Ada apa Abi? Ada apa Umi? Kamu Ya. kan bikin lama, bikin dewasa, ya. Iya Abi. Iya, bikin gede makannya, gede pakainya. Iyalah semua juga begitu. Abi kalau ngomong apaan itu Abi ya? Ini ngomong-ngomong Abi sama Umi lagi ngapain di depan? Bapak nih lagi mikirin kamu, nak. Oh mikirin Nong. Oh iya. Genteng belum pada datang. Ini pegawai kita ini mandor sama centeng ini belum juga datang. Banyak kondangan katanya Abi. Oh banyak kondangan. Iya. Gaji kurang 5.000 ya kotor. Itu romannya bebaunya bebau centeng sama mandor. Iya. Ah. Tuh. Katanya sebulan, udah 2 bulan belum datang. Iya, lama. Waalaikumsalam. Aduh, Bang Jenteng lagi diharap-harap sama saya. Iya. Aduh, panjang umurnya iya. Maklum Bu, lagi Bang banyak urusan. Jenteng, Bang Mandor dari mana ini? Begini telat. Jadi begini, Biasanya Pak Haji. sampai ke tempat setiap minggu. Ternyata ini sekarang baru sampai ini. Jadi begini Pak Haji. Ah iya. Mohon maaf beribu maaf karena keterlambatan saya datang ke rumah Pak Haji. Ah iya iya. Karena di kampung juga saya lagi ada urusan sama Bang Mandor. Bukan begitu Bang Mandor? Oh lagi banyak urusan. Lagi banyak urusan Pak Haji. Sekarang di kampung ini banyak orang hajat. Betul. Ah, mungkin repot sama kondangan kali. Iya. Ah. Kasih kopi aja Neng. Neng. Pak Centeng. Iya Bu. Nih Pak Centeng kan baru nyampe ya. Iya. Mau diseduhin kopi nggak Pak Centeng? Boleh Bu. Mau? Boleh. Saya seduhin ya. Saya Seduhin. masak airnya dulu ya. Iya. Biar yang rada kentalan dikit. Kopi susu apa kopi apa? Kopinya kopi apa Bang Centeng Bang Mandor? Saya mah biasanya mah kopi kapal api. Kapal api. Iya. Kapal api. Iya. Iya, masih terbikin buat keluarga besar. Bang Nyenteng, Bang Mandor. Iya, Pak Haji. Rasanya bagaimana? Waduh, rasanya mantep. Ih, mantap. Mantep, Pak Haji. Ini kopi Tanjung Perak. Iya. Ibu Haji, kalau mau masak ya. Iya, saya mau masak ya. Iya, masak di sana, Neng. Oh. Kamu oh ya, Papa mau bicara dulu sama Bang Jenteng Mandor ya. Oh. Bang Jenteng, Bang Mandor. Iya, Pak Haji. Bang Jenteng kerja di saya sudah berapa lama? Oh, saya ikut Pak Haji kurang lebih 20 tahun. 20 tahun. Iya, Pak Haji. Setiap kampung orang tahu Bang Jenteng ini kerjanya di saya. Iya. Jangan segen-segen ya. Iya, Pak Haji. Sekalipun memang saya punya harta luas, jangan dianggap tuh harta saya. Anggap itu harta Bang Jenteng atau Bang Mandor. Oh iya, aku masih itu nggak usah khawatir, Pak Haji. Jadi ini mah begini Bang Jenteng, Bang Iya, Mandor. kenapa Pak Haji? Nah, iya. Jangan rasa-rasa segan-segan ya. Iya, Pak Haji. Bang Jenteng kalau mau ke gudang, Iya. Bang Mandor juga kalau mau ke Masalah ke situ mau nggak usah khawatir, Pak Haji. Iya. Udah menjadi tanggung jawab saya, Pak Haji, masalah kerjaan ini, iya. Pak Haji. Cuman begini ngomong-ngomong juga. Iya. Takut memang ini ada tamu. Iya, Pak Haji. Saya mau istirahat dulu sebentar. Iya, silakan, Pak Haji. Sebab kerjaan saya nggak lain, saya bisnis jual beli tanah. Oh iya. Kalau orang itu yang mau jual tanah, ya, iya. kasih tahu saya ya. Oh iya, tenang Iya. Pak Haji. Saya mau istirahat dulu ya. Ya, selamat kerja, Bang Genteng. Ya. Di sini tugas lu nih. Udah menjadi tanggung jawab kita. Siapa yang berani ngelebat di depan kita? Udah jelas nih, siapa yang bertanggung jawab belum tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya. Kenal dulu. Iya. Perkenalkan nama saya Suparman. Oh, saudara yang bernama Suparman. Oh, saya di sini sebagai keamanan Haji Dano. Kalau saudara mau tahu. Oh, no, keamanan saya Pak Centeng, saya Mandor. Ya. Nama saya Suparman. Pak Centeng antara Pamandor. Iya. Jangan gusar atas kedatangan saya. Saya datangnya tujuannya baik. Ada apa? Saya mau nanya, ngomong-ngomong majikan Pak Centeng, Haji Dano ada di rumah. Oh, majikan saya ada sedang beristirahat di dalam. Bisa tolong panggil saya, ini ada perlu sama Pak Haji Dano. Neng, bagaimana ini orang ada perlu sama majikan kita? Kalau begitu mas saya ke belakang dulu dah. Panggil Pak Haji. Ada tamu gitu. Iya. Ya. Di depan ya. Iya. Saya lihat tujuannya baik. Iya. Biasa saya mau jual tanah. Oh, saudara mau jual tanah. Ntar kalau laku saya kasih komisi, tenang aja Pak Mandor. Buset, gua kira lu panggil Pak Haji. Udah datang? Belum. Ya emang belum gua bilangin. Iya. Ada siapa Bang Genteng? Ada tamu ya? Pak Haji. Iya. Ada tamu Pak Haji. Iya, terima kasih Pak Mandor. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi taala. Perkenalkan nama saya Suparman. Oh, Suparman ya. Coba Bang Genteng Mandor ambil bangku ya. Oh, ambil bangku. Iya. Oh. Iya. Ini, waduh, kebetulan nih Pak Haji ada di rumah nih. Kebetulan memang sebentar lagi juga saya berangkat. Oh iya, masih milik saya. Iya. Wah, kirain Pak Haji Ini udah. masih ketemu saya Iya. Pak Suparman. Iya, terima kasih Pak Genteng Pak Mandor. Ini singkat aja saya bicara Pak Haji. Iya. Tujuan saya datang ke rumah Pak Haji lain tidak. Iya. Saya ini mau jual tanah. Oh, mau jual tanah. Betul. Iya, bagus. Berapa hektar kira-kira Pak Suparman? Tanah saya sejumlah jamle. Iya. Tanah kering, tanah basah. Iya. 5.000 meter. Oh, 5.000. Betul. Kali 5 hektar. 5.000 meter. Iya. Betul. Terus, Iya. di tanah kering itu ada sebuah rumah. Iya. Jadi rumah mah itu tergantung Pak Haji, kalau udah dibeli mah terserah. Iya. Hati-hati. Jadi ada rumahnya di situ. Ada rumahnya, cuma ada penghuninya dua orang. Iya. Itu bujang saya. Oh, bujang Pak Suparman. Ah. Oh iya. Apabila ini bakal kejodohan, Iya. Pak Haji beli tanah saya. Ah. Kalau mau tanah itu mau dipakai, Ah. orang tersebut tinggal usir aja. Memang ini kebetulan kalau memang itu tanah jadi sama Iya. saya. Ah. Sebentar lagi saya akan bangun. Saya udah habis ngebangun. Iya, terima Ah, kasih. iya. Ini Pak Haji, Iya. kalau ingin jelasnya ini suratnya Pak Haji. Ah, iya. Tanah basah, tanah kering ada di situ semua. Oh iya. Tanah basah, tanah kering. Iya. Ya, tanah basah 2.000, tanah kering 3.000. 3.000. Berarti jumlah 5.000. 5.000 Pak Haji. Iya. Ini kira-kira kalau tanah yang 5.000 jumlah keseluruhan. Iya. Berapa Pak Suparman mau jual? Waduh, berapa ya, Cok? Jual berapa, Cok, di tanah gua, Cok? Lu tenang, Cok. Komisi ada, komisi. Tenang, Cok. Iya. Kalau memang ini akur, Ya. cocok harganya, saya beli. Pak Haji, pasarannya beraninya berapa? Mana? Kira-kira 1 meter. Memang kalau saya membeli tanah nggak ada yang mahal. Berapa Pak Haji? Iya, paling 2 juta. Semeter? Iya. Nggak bisa naik gitu Pak Haji? Hah? Nggak bisa naik, lebihin. Iya. Jadi 2 juta beraninya? Iya. Ini bagi Haji Pak Haji ya, nggak jadi masalah bagi saya maupun 2 juta juga karena sini lagi butuh duit Pak Haji. Iya. Ya. Silakan aja Pak Haji. Kalau kamu Pak Haji niat, silakan saya jual di tanah. Oh, jadi mau dijual? Saya jual karena saya butuh duit Pak Haji, butuh Oh, iya. duit. Saya percaya sama Pak Iya. Suparman ya. Nanti ya. Cuman ini tadi saya bilang, di Iya. tanah kering ini ada satu sebuah gubuk atau rumah. Iya. Di dalam rumah ini ada penghuninya 2 orang laki-laki bersama perempuan. Oh, jadi ada penghuninya. Iya. Itu kalau memang jadi nanti urusan saya itu ya. Kalau Pak Haji udah jadi mau Iya. dibangun, Ah. orang tersebut yang ada di rumah ini tinggal usir aja. Ah, iya. Ya. Itu udah hak saya Itu kalau memang udah akur. Ya, karena itu pembantu saya. Ah, betul, ya. Iya, Pak Haji, silakan. Ah, Pak Suparman tunggu Iya. nanti saya ambil. Oh, terima kasih Pak Haji, Ah, terima iya. kasih. Iya. Mana? Bang Jenteng, coba mana Ibu Haji panggil. Waduh, rame juga nih Pak Haji yang jual, yang jual atau yang Ah, iya betul. Iya. Bu Haji, mana tuh Bu Haji? Ya ambil aja Pak Haji lah duit Pak Haji. Iya. Hah? Ini ada yang mau jual tanah Pak Suparman. Tuh, tanahnya ada 5.000. Iya, 5.000 meter. Ini tanahnya udah putus harganya 2 juta. Coba ambil uang di sana. Iya. Dari dulu Pak Haji usahanya jual beli tanah. Iya. Oh iya, saya percaya. Saya udah Pak Haji, nama Pak Haji udah teredar di mana-mana. Saya memang orangnya ruang bisnis ya. Oh iya. Ah, ini suratnya pegang Pak Haji. Iya. Nah ini Pak Suparman. Nah ini. Iya. Oh ini uangnya di sini. Iya. Di sini semua ya. Oh. Ini begini Pak Haji, karena Pak Haji juga udah deal membeli tanah saya. Iya. Surat juga udah diambil sama Pak Haji. Betul. Ini duit juga saya ambil Pak Haji. Oh iya, Iya. silakan. Kalau begitu. Karena surat memang udah di tangan saya, iya. Ya tadi pesan saya begitu ya. Iya. Pak Haji, kalau udah jadi orang tersebut usir aja. Nanti itu urusan Iya. saya, hak saya dah. Kalau begitu saya nggak boleh lama Pak Haji ya. Iya. Karena saya penting nih Pak Haji nih. Iya. Permisi Pak Haji. Waalaikumsalam ya. Bu, Bu Haji. Tuh, iya. Dor. Komisi besok aja dia belimbing ada kali ya. Bensin ini mah ada, tenang aja Dor. Ya, Teng. Ini. Komisi tenang aja ya. Ini pegawai saya Pak Suparman. Bu, itu Pak Haji. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Tuh. Bang Jenteng, Bang Mandor, Ya. saya udah beli tanah lagi 5.000 meter. Percaya. Cuman di situ ada rumah, ya. Nah, terus ada penghuninya 2. Iya. Di situ. Oh, jadi maksud Pak Haji pengen ngelihat ke sana. Iya. Pengen nanti melihat saya lokasi. akan bangun tanah itu semuanya. Iya. Tuh. Kapan Pak Haji? Pak Haji ya sekarang. Tuh. Pak Haji, ini surat pegang iya. Ibu Haji di rumah. Pak Haji mau berangkat melihat tanah itu yang udah dibayar. Ah iya. Ah iya. Ayo Pak Haji. Iya. Ah. Ayo. Nih, yang dikatakan menjadi seorang keamanan boleh dikatakan enteng-enteng. Hah? Udah nggak boleh lama, ayo kita iring kita punya. Ayo. Bang Mandor, mana? Ini masih jauh. Masih jauh, Pak Haji. Iya. Hah? Sampai udah. Keder saya. Ada pintunya. Ada pintunya, iya. ada jendelanya, Pak Haji. Iya. Mana dia? Mana Bang Mandor? Mana ini orang? Hah? Coba ketok. Misi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayaknya ada tetamu ini Bang ya. Memang ada penghuninya. Coba, iya. Tuh. Tadi kayaknya ada assalamualaikum, orangnya pada di mana ya? Bu. Ini siapa ya? Tetamu saya siapa namanya ini? Kalau Oh, Pak Haji, silakan masuk Pak Haji. Iya. Aduh, dari mana ini Pak Haji? Iya, Mau iya. kemana? Ini siapa ini? Oh, aman Bapak Haji. Iya. Ibu. Saya Pak Haji. Saya ingin bertanya kepada Ibu, di sini sudah lama. Lah saya sudah lama, Pak Haji di sini, tinggal duduk saya di sini. Rumah Jadi tangga saya, Pak. Ibu ini belum tahu ya. Oh, Pak Haji tiba-tiba datang ke sini apa bicara? Maksudnya begini, tanah ini kan udah saya beli. Oh, sudah dibeli? Sudah dibeli. Sebentar lagi saya akan bangun kontrakan atau ruko ya. Pak Haji, boleh saya bertanya? Iya. Rumah ini tanah warisan saya dijualnya sama siapa? Pak Haji jangan sembarang-sembarang nerima. Sama Suparman. Ya Allah, Suparman tega Suparman, bener. iya. Bu, ada siapa, Bu? Ini Pendi, ada Bapak Haji. Oh, Pak Haji. Nah, iya. Ada apa? Ini katanya Oh, ini keamanan, Pak. Keamanan dia ini pada. Dek. Ya. Pak Haji ingin bertanya kepada Adek. Iya. Saya ini yang sebenarnya beli tanah di Pak Suparman seluas 5.000. Jadi tanah ini sama rumahnya udah dijual sama Sudah dijual sama saya, udah dibayar. Saya, itu abang saya. Itu anak saya Bapak. Hah? Pak Haji itu anak saya Suparman yang paling tua. Iya. Buktinya mana, Sultan? Mana buktinya? Udah dibayar sama saya. Lalu uangnya dia yang nerima. Saya nggak peduli. Ini Yang buktinya penting mana? ibu keluar dari sini. Ini tanah sertifikatnya mana? Coba saya beli ya. Hah? Mana dia di mana? Di rumah. Udah saya taruh di sana. Kan nggak. Ah. Bagaimana ini Pendi? Tolong diambil dulu Pak Mandor. Mandor? Pak Awak ambil kemarin saya ke orang terima. Tuh. Coba Tong Pendi lihat Pak. Ah, iya. Benar apa tidak ini Ah. Bapak Haji menerima surat tanah dari kita nih? Kok ini berubah jadi kecil Tong? Si PPT-nya kali. Iya, ini namanya nama saya, nama orang tua saya ini. Tuh, ya. Iya ini. Itu jumlah semua 5.000 ini. Ini semuanya dijual. Dijual semua. Terus nggak disisain duitnya Pak Haji. Enggak, saya bayar lunas. Terus kedatangan Pak Haji ke sini, maksudnya mau ngeliat doang kan? Maksudnya mau ngeliat ini mau dibangun sama saya tempat ini. Lu kan masih ada saya Pak Haji. Hah? Masih ada saya. Ah, ada mesti keluar dari tempat saya. Waduh. Saya udah nggak mau. Apa Ada yang ngisi di nggak sini. bisa tempo Pak Haji, biar saya nyari kontrakan kira-kira tempo lah bangsa setahun 2 tahun. Sebentar lagi ini alat bangunan turun. Hah? Berarti kita harus pergi dari sini, Bu. Ibu keluar dari sini. Pak Haji. Iya. Saya minta tempo. Saya minta mohon Pak Saya Haji, udah jangan nggak bisa usir tempo. Saya, Pak Haji, kita mau. keluar air mata putih di depan saya. Keluar air mata darah, nggak mungkin saya dapat ampunnya lagi. Ibu mesti keluar dari tempat saya udah nggak sudi. Tapi Pak Haji, saya sakit setempo seminggu juga udah nggak bisa. Iya, nggak bisa. Sekarang saya terpaksa meninggalkan rumah tangga saya. Sudah berangkat dari sini. Bu, Pendi, sekarang apa boleh buat kita berangkat dari rumah kita toh? Kita terima nasib, Bu. Iya, Pendi. Kalau emang kita harus keluar dari rumah sekarang juga, mau ya mau apa dikata, karena udah nggak ada tempo lagi. Bener toh. Udah nggak bisa tempo lagi. Ayo berangkat sekarang juga, Pendi. Ayo. Iya. Permisi Bapak Haji. Iya, mari mari. Tuh. Waduh, pengennya mbak dia lama di sini. Saya udah nggak mau. Sebentar lagi saya mau bangun ini. Iya, mau dibangun apa rencana? Ah, ruko. Ruko. Iya. Iya. Pak Haji. Sekarang mah, iya ruko, iya. Iya. Bang Mandor, Bang Centeng, ayo kita istirahat dulu. Ayo. Ayo, mari. Kau mengharapkan kasihmu kembali. Oh, baiklah kau cari jalanmu sendiri, usah kau menanti. Oh, kami mohon maaf para penonton. Sebenarnya ceritanya belum tamat. Saya lanjut juga susah amat. Berhubung waktu pula yang tidak mengizinkan, cerita saya rasa cukup sampai di sini. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, saya juga yang ditonton selamat. Akhir kata kami tutup saja. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.